Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, tatou feiloai i le faaiuga o le vaiaso, ia usi mai a lau faafofoga i le taualuga o tala mai lo tatou atunuu. O lea ua laasia nei e Samoa se isi matatia i ana fuafuaga alualu mamao mo le puipui o le siosiomaga mai suiga o le tau, e pei ona faalauiloa i le aso lona fa o le Fono a Malo o le Taupulega, le fuafuaga o le tatou Malo e ala mai i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga mo le puipuia lea o le 30% o tatou ogasami ma meaola o le gataifale. O lea fuafuaga po o se plan o le a puipuia ai ogasami uma faaletulafono o Samoa, po o le Exclusive Economic Zone le EEZ, lea e 120,000 sikuea kilomita lona tele. O se taumafaiga lenei ua avea ai Samoa o se tasi o atunuu laitiiti i le li'o atunuu o le taupulega ua na fausia sea fuafuaga e pei ona faaalia ai i se pepa o faamatalaga o se faailoga taua tele e faatupu manatu i isi atunuu laiti ma malo malolosi o le taupulega ina ia galulue faatasi ai e faatino fuafuaga alualu mamao mo le faasaoina ma le puipuia o tatou ogasami ma meaola uma o i ai. Faaalia e le Afioga a Toesulusulu Cedric Schuster, o le Minisita lea o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, o aafiaga o gataifale ma meaola o i ai ona o suiga tetele o le tau, o le faavae autū lea na fausia ai lenei fuafuaga. O lea finagalo o le Minisita na folasia i le vaiaso nei a o faagasolo folasaga a sui o atunuu o Malo o le Taupulega, e faatatau lea i le taua o le galulue faatasi o atunuu e puipuia ogasami ma meaola o le gataifale. Fetaui lea autū ma le tulaga o lo o faia ai nei galuega fesoasoani aua nuu ma afioaga o lo o goto ai le vaa suesue o le fitafita o Niu Sila i o latou gataifale. Ua avea nei Samoa o se tasi o atunuu tauatiae ma laitiiti o Malo o le Taupulega, ua aofia i le polokalame sikolasipi a le Tupu o Salesa le Tolu, e pei ona aofia ai ma isi atunuu laiti tauatiae o Malo o le Taupulega. O le Iunivesite Aoao o Samoa na faalauiloa ai lea polokalame sikolasipi a Lana Maiesitete, lea na auai nisi o fanau o lo o aooga ai i le Iunivesite i le Papa i Galagala, faapea fanau a Samoa ma le Pasefika o lo o aooga i le Iunivesite a le Pasefika i Alafua, le USP Samoa Campus. Ua faailoa e le Tupu o Salesa le Tolu i se pepa o faalauiloa o lenei polokalame, o lona naunautaiga lea ua faavae ai le polokalame lenei ina ia avanoa ai fanau a Malo laiti o le Taupulega ona maua avanoa e faalautele ai o latou tomai i totonu o Iunivesite i fafo, auā o lona talitonuga o fanau e aoaoina lelei o le manuia lea o atunuu taitasi, auā o i latou o taitai o le lumanai. O le pule o le Iunivesite Aoao o Samoa faapea le pule o le Iunivesite o le Pasefika, na auai le faalauiloa o lea polokalame faatasi ai ma le Tupu o Salesa ma sui o le polokalame sikolasipi lenei mai le Malo o Peretania. Ona o le taimi muamua lenei ua faailoa ai lenei polokalame, ua i ai le talitonuga o tausaga o i luma o le a faamanuiaina ai ni alo ma fanau a Samoa i ni avanoa sikolasipi i lea polokalame ua faavaeina e le Tupu o Salesa le Tolu. Ua taunuu uma nei faauluuluga ma faaao Malo o le Taupulega ma latou usugafono mo le amatalia o le Fono Autu a Malo o le Taupulega o le a tatala i le Aso Faraile o lenei vaiaso i le malelega mai le Tupu o le Malo o Peretania, le Afioga Tui Taumeasina Salesa le Tolu, i lona tulaga o ia o le faauluuluga o Malo uma e 56 o le Taupulega. O se tasi o fale taalo tele i Tuanaimato, lea na tauaofia ai foi le fono a taitai o Malo o Aferika, Kerepeane ma le Pasefika, e pei ona sa sainia ai i le tausaga ua mavae le maliega ua faafou ai ia Malo ma le Iuni Europa ua faaigoaina o le Samoa Agreement, o le a faagasolo ai le sauniga o le tatalaina o le Fono a Malo o le Taupulega. O le maea ai ona tatala o lenei fonotaga i lea nofoaga, o le a see atu ai taualumaga uma o le Fono lona 75 a Malo o le Taupulega e faagasolo i le Maota Fono o le Palemene o le tatou atunuu i Mulinuu. O le Aso Toonai le aso mulimuli o le Fono, o le a see atu ai i le faletalimalo o le Sheraton Aggie Grey i Mulifanua, o le a faia ai le mafutaga po o le retreat a taitai uma o Malo e 56, ma faaiu ai le feiloaiga ma le vasega o tusitala ma le au faasalalau. O se feiloaiga o le a faailoa ai nisi o iugafono o le a malilie i ai taitai o Malo o le Taupulega. O le a faailoa ai foi le atunuu o le a talimalo i le isi fono o sosoo ai a Malo o le Taupulega. E ui ina toulu timuga ma savili to faatautau i le aso muamua o polokalame o le asiasiga taualoa i lo tatou atunuu a le Tupu ma le Masiofo o le Malo o Peretania, ae sa le faaletonu ai le faagasologa o polokalame uma na tapena lo tatou Malo. Amata mai lava lea i le ava faatupu, sosoo ai ma isi polokalame e pei ona afe ai le afioaga o Moataa, ma afio ai le tupu e savali le nofoaga faasao o Togatogo i lea nuu o le itumalo o le Vaimauga. Na maua si masele i le aoauli ae na toe palasi foi i uaga ina ua faasolo i le afiafi, ae na molimauina le laufofoga fiafia pea o le tupu ma lana masiofo e pei ona afea ai togitogiga i le agai atu lea i Falealili ma tatala aloaia ai e le tupu le toe fausia o le nofoaga mo tagata lautele, le Pupū Pu'e National Park. Na asiasia ai foi e le tupu lenei nofoaga seia oo atu lava i le vaega o lo o i ai le afu. O fale ma isi vaega uma e manaomia lo latou faaaogaina e tagata, ua maea ona toe fausia. Se tasi lea o nofoaga e pei ona silafia e toatele turisi tafafao faapea tagata o le tatou atunuu e afea mo tafaoga aemaise lava taelega i le afu o lo o i ai. O lea la ua toe tatala ina ua maea fausia ma tapena vaega uma mo le faaaogaina. O le tatalaina o lea nofoaga i le tupu, o le polokalame mulimuli lea o le asiasiga taualoa mai i Samoa. O le Aso Faraile le faaiuga o lenei vaiaso e auai le tupu ma lana masiofo i polokalame o le Fono a Malo o le Taupulega ma toe tuua ai Samoa i le Aso Toonai pe a maea se feiloaiga faapitoa ma le afioaga o Siumu lea o lo o faamautu ai le faletalimalo o le Sinalei Resort. O le Aso Sa muamua nei e faia ai le sauniga faapitoa mulimuli a le Faatuatuaga Pahaʻi i Samoa ma Amerika Samoa i le maota tapuaʻi o le Faatuatuaga i Tiapapata, e faapitoa lea i tagata o isi lotu ma tapuaʻiga o lo o auai i le Fono a Malo o le Taupulega. Ua faailoa e le Faatuatuaga Pahaʻi i se pepa o faamatalaga faalauiloa, o le tapuaiga faapitoa lea na faia i le Aso Sa ua mavae, e silia i le 300 i latou na auai, ma o se sauniga sa faaaoga ai tusitusiga paia mai le lotu Kerisiano, o le tapuaiga Mosalemi, o le lotu Iutaia, lotu Buddha ma le Hindu, ae na faaaoga ai foi gagana e pei o le Faaperetania, o le gagana Arapi, gagana Hindi, gagana Farani, ma le gagana ua taua o le Tok Pisin. O le autasiga o tagata ma atunuu i lanu ma gagana eseese o se tasi lea o sini taua e galulue faatasi ai tagata uma e ausia manulauti o fuafuaga ina ia saili ai ni fofo i faafitauli ua fetaiai nei ma le lalolagi ona o suiga o le tau, o se tasi lea o autū o nei sauniga faapitoa. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso o le tatou atunuu. Soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 o 833 2223 po o le info@pacific40.com. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Come on, let's go. Ioe, taimi luga le lea ua 10 minute ua tea nei itula e 7. Ia, na faafofoga tele malu le tatou atunuu. Ia, se fai faaopoopoga i tala i Vaifanua, ia, i le gagana Samoa mai Samoa, saunia ma tapenina e le afioga ia Galumalemana Tipi Autagavaia mai nā i Samoa. Momoli atu ai le agaga faafetai ia i le afioga ia Galumalemana aua foi o lona tautua, ia ma le auina atu foi o ripoti, ia le gata i lea faapea foi ia ma tala i Vaifanua Talafou, ia i le malu o le tatou atunuu pei ona masani ai lona tautua, ia i aso taitasi i luga o le tatou alaleo o le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, e toe faatalofa atu ia le vaega o le Radio Samoa i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona mafuta mai pea i le tatou alaleo o le Radio Samoa, le Siufofoga Samoa 1593 Amo. Ia, faamalo atu ia le afioga ia Savea, ia Al Harrington a Lavea, ia, aua foi le tatou polokalame le Gagaifo Faiva, ia, talitonu ma lea le faafofogaaga le gata i lea le maimoa o le tatou atunuu. Ia, aua foi o lona tautua tuavai e pei ona masani i aso taitasi mai le tā o le 4 agai i le tā o le 7, ia, o afiafi taitasi i le tatou polokalame le Gagaifo Faiva, ia, faapea foi ma lona tautua i le tatou polokalame le Tanoa o Ava, ia, pei ona masani ai ia, i aso tuanai o vaiaso taitasi. O lea ua toto mai nei le tatou polokalame o le afiafi po o le evening show, ia, a le Radio Samoa le tau auauna faatauvaa lenei o Isaako. Ia, faatalofa atu i le agaga, le agaga faaaloalo lava, faaaloalo, ia, e faatalofa atu, ia, i aufaigaluega paia o le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, aua o le Atua ma lona finagalo, aemaise o lo outou tatalo ia manuia ai faiva o Samoa i so o se tafa. Faatalofa atu ma faamalo atu ia i malosi o nuu, auga faapae o alo ma fanau, malo le soifua ma le lagi e mama, malo le onosai ma le tauatai i lenei foi aso. Ia, lea ua tatou mai nei le aso 29 o Oketopa, e le toe umi foi, ia, ona maea foi lenei masina o Oketopa, masina lona 11, ia, le masina o Novema, ona taualuga atu foi laia o le tausaga 2024 i le masina o Tesema. Ae toe faatalofa atu Isaako le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i tatou o lo o faatasi mai i luga o le tatou Facebook Live, le tatou YouTube Live i luga o alatele, ia, i fale faigaluega, ia, po o fea lava se vaega, ia, o lo o maua atu ai le tatou polokalame o le afiafi po o le evening show. E faatalofa atu Isaako, malo le soifua ma le lagi e mama, malo le onosai, malo foi le faatoatoa i lenei i galuega i lenei foi aso. Ia, pei ona masani ai le tatou polokalame se taimi i luma, ia, ona tatala le tatou laina, ia, aua foi, ia, faamanuiaga o aso soifua ma se fanau i luga o le tatou polokalame nei o le evening show, e le gata i lea, ia, tatou faasilasilaga po o tatou community notices, notices i se taimi i luma taunuu mai le tatou ofisa le Radio Samoa. Aua ne i galo le tatou polokalame le vaofilifili i le tā o le 8 o le po a nanei, ia, e pei ona masani ai i aso lua vaiaso taitasi le polokalame le vaofilifili faatasi mai le tofa e Seao, ia, faapea foi le tofa e Alofapoa ma le susuga le tama matua ia Vaipua, ia ma nisi foi o tatou malo faaaloalogia i luga o le tatou polokalame le po a nanei. Ia, ae o le a tatou agai atu i le tatou polokalame, ia, o le alagaupu, ia, tufatasia, ia, ma saunia ma tufatasia e le fetelega ia Tuipea Atunia o Asiava, ia, i luga o le tatou polokalame le afiafi, ma nisi foi o tatou faafiafiaga ma tatou pese, a lenei foi afiafi 24 minute, ua tea nei le itula e 4. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. A ua tigi ma lau, tau ane i ai ma olo. O le muafetalaiga lenei e faapea le tala o le tagata Falelatai e igoa ia Olo. A o Tigi le alii mai Amoa, sa au moe uma le aualii lenei i le teine o Lau. Tiga le alofa o Lau iā Tigi mai Amoa, ae na faaipoipo lava ma Olo ona o le finau a lo latou faleupolu e nonofo ma Olo. Ia, sa nonofo nei Olo ma Lau, ae te i ua afe ane i Falelatai le malaga a Tigi mai Savaii i le isi aso. O le toe vaaia la e Lau o le alii lenei o Tigi na toe fafagu uma ai le alofa faavalea o Lau iā Tigi, ona o Tigi o se alii lalelei tele. Ia manatua foi, o tama Savaii a ia e sama o latou tino pe a feagai ma tamaitai o le mea lea e lalelei ai, a o tama Upolu, ia, e valavala a tumanu e pei o lea upu. Na oo ina lē mafai e le teine o Lau ona taofiofi ona lagona iā Tigi. Na oo ai lava ina faatino o la alofa. Na iloa lelei e e Olo le faanunumi a lona toalua ma Tigi, ae sa le pisa lava ona o lona fia mafuta pea iā Lau. Ua maitaga Lau ona fo'i lea o Tigi iā Moa, fanau e Lau o le tama. Tasi aso na alu ai le faiva o Olo ma le tama. O le tama, o se tagata faalogogata tele iā Olo. Na ita ai lea o Olo i luga o lo la vaa ma mamulu atu ai lana upu faapea, Vaai oe, ua e faalogogata tele, ae o oe e le o sou atalii ou te le iloa po o ai sou tama. Ona o ai lea o le tama ma lona tinā iā Moa e faatasi ma Tigi, ona ua tautino e Olo, o le tama lea e le o sona atalii. Na oo i le tasi po ona talanoa lea o Tigi ma Lau, po o ai le igoa mo le a faaigoa ai le tama. Na malilie lea o le a tuufaatasi o la igoa e faaigoa ai le tama. A o le taimi lea, na toe alu atu ai lava ia ia Olo iā Moa. Tūtū i fafo o le fale o lo o talanoa ai Tigi ma Lau ma faalogologo ai i le tonu lea. O le taimi lea a o lafi Olo ma faalogologo, na iu ina le mafai ona taofiofi Olo ona valaau atu lava lea i totonu. A ua lua manatu e faaigoa iā Tigi ma Lau, ona tuu ane lea i ai ma Olo, ona igoa ai lea o le tama iā Tigilau ma Olo. O upu e faailoa ai se lagona o se tagata e manao e aafia ai ma ia, ia, po o lona tagata i se filifiliga ua fai, pe fia maua foi sona matū palapala i se manuia ua i ai isi tagata. Se alofa tuu atu i ai ma le igoa o si ou atalii alii i le aumalaga. Ia, faapea ea o faiva o ai Malo a o faiva o ai Toilalo. Manatua lava le upu a le tasi Palemia iloga o Samoa, le Afioga i le Tootooalii ia Tofilau Eti Alesana, na saunoa ai i le Maota Fono i Mulinuu. O le mea e lelei i Apia, e lelei foi mo Savaii. A ua tigi ma lau, ia tau ane i ai ma Olo. Ia manuia lau faasouga Samoa. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. O le nofo afi o le talalelei ai nei. O le nofo afi o le talalelei ai nei. O le nofo afi o le talalelei ai nei. Ai nei. E le alo ai se tagata faiaga ai nei. tama ona e tuputupu ai lea, ona e tuputupu ai lea, ona e tuputupu ai lea. Faitau le Tusi Paia ma tatalo i aso uma ona e tuputupu ai lea. Alaga le siufofoga o le leo leo mamoe i fafo le pogisa po o fea o i ai. Valaau i mamoe ua le iloa, ua mamao mai le leo leo mamoe. Aumai i totonu, aumai i totonu, aumai i totonu mai le agasala. Aumai i totonu, aumai i totonu, aumai i totonu ia Iesu. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. O le fetu aolele ma le fetu taiala aoga amata e maualuga lana auaunaga tau Early Childhood Education po o aoga amata Samoa ma le Pasefika i Māngere. E i ai faiaoga lesitala ma faiaoga lagolago ua lava tapena mo le aoaoina o le fanau. E utiuti avanoa o lo o totoe, aua la e te faatuai, ae lesitala nei loa lou alo. Valaau mai i le 021 135 7897, 021 135 7897 e faatulaga ai se taimi e te asiasi mai ai. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. E $30,000 le tino i tupe ua tapena e le Digicel mo lana faapitoa e fesoasoani ai i le taugatā o le soifuaga ua i ai nei. E tolu faailoga tupe tai $500 cash o le a seiina i aso Faraile taitasi mo Niu Sila ma Ausetalia. Faatau sau top up $20 pe sili atu mai faleoloa masani pe lafo foi online i le Digicel Pacific ona maua lea o lou avanoa i le sei. E te agavaa foi pe a lafo sau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa e faaaoga ai le ClickX Pacific. Mo nisi faamatalaga valaau le 0800 34 44 23. Seki a Digicel. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Fitialu, aua le suia le gila o le kio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Ia, e mo ia, e vevela lau tolotolo le mu mai ia le malu le afiafi, au nei galo tatou fala. Ia, lea ua 28 minute ua tea nei le itula e 7, lea ua tatou mai nei le vaega o le tatou polokalame o faamanuiaga o aso fanau, e faamanatuina o aso fanau, ia, o aiga o o mai masani. Ia, aua ne i galo le tatou numera 3771593, 3771593, po o le tatou email o le Radio Samoa onair.co.nz, onair.radiosamoa.co.nz. Lelei. Faapea foi ma le tatou Facebook Live ma le tatou YouTube Live comment section. Ia, e te comment mai ai, faamanuia ma faamanatu se aso soifua. Ia, o se isi o loo e te silafia o loo faamanatu nei le latou aso soifua. O le taimi nei o loo faatali mai ia lou uso, o loo faatali mai lou uso ia Seau i luga o le laina i le taimi nei. Talofa lava Seau. Ia, soifua manuia lau Afioga Laauli. O lau fetalaiga foi Tuisamau. Malo lou sai uso nei aso. Ia, faatalofa atu uso, malo le soifua ma le lagi e mama, foi ia le faatoatoa ma le onosai i lenei foi aso. Seau, ia, o talitonu lo i ai se isi, ia, e pele lava i lau loto o loo faamanatu nei la, le latou aso soifua. Sorry. Ia, ngā la, te roi, o le, o le lau oo atu le lekiō. A kua koe mantuaga o nei le aso fanau o si ou toalua, o lau numera kasi, o lau numera kasi. E, e, e numera kasi ua galo ia au le aso fanau. Lelei, O le mea lena ua toe faatafa ai loa Viliamu, ae ou te le i oo atu i le lekiō. Lelei, manaia. Koe oo atu. Ia, e malo lava lou saia i lenei aso. Ia, e momoli atu ou alofaaga i si ou toalua faaipoipo. O le fine lea na ou aitu ai alii. I, i, i. Ioe. E sau mai Lufilufi, Sapupalii, Satupaitea ma Ulutautogia. Ola se tele o nuu. Oh my gosh. Ioe, o le ua ave i ai lou fatu e le i faaaogaina. Ioe, o le foi o le tinā o nai tamaiti. Ioe, ia, ma ua masoli sooa foi Falealupo. Ia, e momoli atu ai alofaaga i si ou toalua, ia, ia Margarita, ia Vani Umalo, ia Brighton, ia faamanuia le Atua i le atoaga o lou 28 tausaga. E tusa e matua laitiiti lava mai tai le ia au li ai. I, oh. Matua laitiiti lava i tausaga pe fa e ma ke valavala ai. Ia, ae e talavou lava ia e fofoga, e talavou lava ia ia fofoga a le faletua. Ioe, ia alofagia e le Atua, ia faamanuia le Atua i lou aso soifua, ia maua foi nisi tausaga tatou te toe mafuta ai pea. Ia, ae alofa tele atu ai i lenei afiafi, ta feiloai ina. Faafetai. Ia lelei, ta feiloai se taimi i luma, a. E lelei, alofa atu Seau. Ia lelei, faasoifua ia. Ia lelei, o lo o i ai nisi o tagata valaau i luga o le laina. Talofa le valaau. Talofa le valaau. Talofa lava. Talofa. Sako. Ia. Se kusu ake kai kua fam. Faamolemole onosai mai la i luga o le laina uso o lea e faagasolo le tatou polokalame faafetai. Ia lelei, a se i tatou see atu i tatou imeli. Ia le e leai ni tatou imeli i le taimi nei. Talofa le valaau. Talofa Isaac. Talofa, malo le soifua ma le lagi e mama. Maua le avanoa? Malo le soifua i lau Afioga. O le faamanuiaga lenei a si o matou tama. Oi, o ane, o anu po pe. Ia, ia, ia. Oi. O le o le faamanuiaga o le aso fanau o si o matou tama pele i le loto, ia e matou tama ia Mafi Musu, Lale Sape, ia o le aso nei e atoa i ai lona 84 tausaga, le matua o lona soifua. Ia, momoli ai le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lona alofa ma lona tausiga ia te ia. Ia faaopoopo nisi aso se tele ma nisi tausaga se tele, ia aua le matou mafutaga le tumau. Ia alofa atu i Tofine Asoloa ma lona toalua ia Pulu, aua le tausiga o si matou tama i Ausetalia, ia mai matou nei mai Niu Sila. Ia alofa tele i lou aso soifua matou tama. Ia faafetai lava mo le avanoa. Ia lelei, faafetai lava le. Ia, faafetai lava i le vili mai, alofa atu manuia lenei aso. Ia, lenei afiafi, faasoifua ia. Ia, o le na Samoa, afai o lo o i ai nisi o faamanatu nei la soifua, ia o le tatou email i le onair@radiosamoa.co.nz. Ia, po o i luga foi i le tatou Facebook ma le tatou YouTube live comment section. O le a ua 2 minuti ua tea nei le afa o le 7, ia a ananafi na faamanatu ai la soifua a si o tofine pele ia Crystal, ia po o Tito a Vito Liu, ioe, atoa ananafi le aso, a le ananafi na faamanatu le atoaga le 15 ona tausaga. Happy birthday, Crystal. Hope you had a great day yesterday with breakfast, you know, coming to dinner and finishing off with the cake stuffing yesterday. Hope you had an amazing day yesterday. We love you and we appreciate you. God bless you with many more years to come as we share this lifetime together here on earth. We love you and happy birthday once again. O lo pesele, na tapena mo si o tofine, ia o Crystal, ioe, o whaingoina. Happy birthday. Manuia lou aso whanau o lou aso lenei. O oe o le pele faafetai ua aulia mai le alii e faamanuia mai. Mo oe i lou aso whanau, lou aso whanau, lou aso whanau. Happy birthday. E ala nā lava toe 26 minute tāna i tula e 8 Samoa e. O le a tātou se atu i nisi foi o tātou faasalalauga faapisinisi ona tātou foi mai lea ia auā foi le faaauauina ma le, o le tātou polokalame le afiafi. Faatali, faatali, ia lelei, o lo o i ai nisi o tātou valaau, leai, o lo o i ai nisi o tātou valaau i luga le laina le taimi lenei. Talofa le valaau. Talofa Isaako. Malo le soifua Mika. Ia, malo lava soifua. Malo Mika wa mai oe. Manuia faafetai. Ia, lelei e se faamanuiaga le soifua Mika o lo o fia fai nei le afiafi. Ia, faamolemole o le mavae aku, ia, o le aso koa le 16 tausaga o sou uso. Ia. A faamanuia le aso soifua mo ia se sausaga e tele. Ia, faamanuia le Atua ma le utiuti ma le faiva Isaako. Faafetai lava Ia, Mika. Manuia, manuia foi le afiafi. Ia, faamanuia le Atua, manuia le afiafi. Faafetai lava Mika le vili mai, faasoifua ia. Soifua ia. Ia, lelei, talofa le tagata valaau. Alo. Ia, talofa. Talofa lava Isaako. Ia, soifua manuia i lau afioga. Maua le avanoa. Ia, ua ka fiu vilivili atu le lau susuga le, e le sau aso whangau, anga pau ale me lenga o vilivili atu ai lau susuga faamolemole. Nei o kako kalafou ia nga lenga ka mai nge le fiku o kalafou o le sefala i le vaiaso le ke nge. Ia, Faamolemole. Faamalulu atu. Ia, ia alofa tele atu. Ia, faafetai lava uso vili mai alofa atu. Ia, o lena, o le a tātou see loa la ia i le tātou faasalalauga faapisinisi. Ae tā te le i see atu i tātou faasalalauga faapisinisi, o lo o sau le tātou, o lo o i ai le tātou faasilasilaga fa mai faamolemole manaomia se tagata e fofo i le stroke. A faamolemole manaomia le, se tagata ia, e fofo i le stroke. Faafesootai mai le telefoni 021 922 318. A 021 912 tali 9 021 922 318 021 922 318. Ia lena, o le a tātou see atu i tātou faasalalauga faapisinisi, ona tātou foi mai lea aua foi le faaauauina o le tātou polokalame o le afiafi lau atu 24 minute tā le itula e 8. A uma loa ona piki tamaiti aoga i le aso Lua ma le aso Lulu o vaiaso taitasi, ona kī mai loa lea o lau leitio, Facebook po o le YouTube a le Radio Samoa i le afa o le 3 i le polokalame o le Tulituli Matagau. E aoao ai fanau i le gagana Samoa. Aua ne i misia e le fanau le polokalame o le Tulituli Matagau ma le faletua ia Natasha o le Saasia i aso Lua ma le aso Lulu o vaiaso taitasi. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Talofa o au o Leilani. Matou te nonofo faatasi ma lou toalua, le ma fanau ma nai ou matua. Ou te valaau i le Healthline pe afai e lagona le tino mai e se tasi o i matou. E leai se totogi o lenei auaunaga, ma e mafai ona ou talanoa i se tausimai mo fautuaga tau soifua maloloina ma faamatalaga i mea e tatau ona fai. Ou te valaau i ai ae le i tigaina se isi o i matou. E avanoa i taimi uma, 24 itula o le aso, mo aso uma o le vaiaso. E maua foi le fesoasoani mo se faamatala upu pe afai o e fia talanoa i lau lava gagana. E leai foi se totogi. Valaau loa le Healthline i le 0800 611 116. 105.3 Amo. Ia, lei, lea ua tatou mai nei le vaega o le tatou polokalame o community notices po o faaaliga ma faasalalauga foi. Ia, lea ua taunuu mai nei i le tatou ofisa o le Radio Samoa. Team No Excuse Zumba. Talofa Samoa, manatua le tatou Zumba le Team No Excuse i aso tofi o le masani ai i le OMAC o Tara Music Arts Centre i le taulaga faataua o Tara i le afa i le afiafi. E leai se totogi lenei Zumba, susu mai tatou fiafia ma faamalositino faatasi aua le tatou soifua maloloina. Maua le tatou Team No Excuse i le toatusi 6 400 Ellender Crest i Otara. Ia, o le vao filifili ma le sogā. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le sogā faatasi, ma, faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili. E maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tala tuu o Samoa o alagaupu, o le matafaioi a le matai i le faiga o, i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, o malio, le asiasiga o aiga. Ia, o fesilafaiga paolo, o sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o gagana o faaaloaloga. Ia o le $70 le tau, ia o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 3436 Hobel Avenue Manukau e maua ai le tatou tusi lenei. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le tatou numera 262 1593, 262 1593. Ia, pe tagai ane i le tatou upega tafailagi i le shop radiosamoa.co.nz. Ia, e fai mai ai sau oka. Aiga sa maua laivao vauvau o le pala. E mua pea le faapolo ma le faasagi i lo tatou tapaau sili i le lagi, ona e ona e ausaga le tuuaao ma le manusina le soa lana pule faasoasoa i lo outou soifua ma lou nei ola. Faafetai ua sopo mai le o outou soifua i lenei taimi o le tau, a, o le tau faaiuga o le tausaga. Ae o le a taoto ia, a, taoto ia faamaene, ia, o le, o tai loloto o outou paia ma mamalu, leaga e faigata Samoa o le i'a iviivia, e le mafai e se upu ona auina, a, auauina o outou sa ma faigā, tulou, tulouna lava. E faasilasila atu i ma le ava, ma le ava tele i suli, ma, a, suli uma o le aiga sa Maualaivao, Vauvau o, a, Vauvau o le Pala, o Malie o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. E fai, e fia faia se tatou feiloaiga i le aso Toonai, le aso 2 Novema i le itula e 11 i le taeao i le nofoaga 70, 70B McIntyre Road, Magri Bridge. E talo atu ai i suli o lo tatou aiga ina ia auai mai i lenei fonotaga taua aua le tatou faamoemoe mo le tausaga fou. Mo nisi faamatalaga atili faafesootai a Maualaivao Filipo a Filimaua i le numera 022 561 5779 po o Galumalemana Tanielu Taito i le numera 027 494 4260. Sainia i lenei faasilasilaga ia e Maualaivao Filipu Lutero Filimaua, sao o le aiga sa Maualaivao Vauvau o le Pala i Malie. Ia lelei mafutaga i Vaiala mo alo ma tama whanau a Vaiala i le Vaimauga. Faamolemole e faamanatu atu le tatou faatasiga i le maota o Mauga Lagafauina Jensen i le nofoaga 109 Hillcrest Road Papatoetoe i le 1 i le aoauli i le Aso Toonai le aso 2 Novema 2024. Manatua mai lau resitala e pei ona ioeina. Ia, sainia le soifua, sainia lenei faasilasilaga e le susuga ia Figuta Ulu Aviata ma le, mo le laulau mo nisi faamatalaga, faafesootai mai tatou numera ia, 021 299 5895, ia po o le 021 295 259, sorry, 021 259 3405, ia po o le 021 357 661. Afioga o Sataoa Safata, o le a ee, o le a ee ia lagi tapu ou paia le, le popo Samoa, auā o sa lava mai le vavau e oo i le faavavau. E talo atu i le tatou nuu le paia i tamalii ma failauga, faletua ma tausi ma tama fanau uma o lo tatou nuu o a o a mau i Aukilani nei, faapea foi Paolo ma Gafa e malu ai lenei nuu i Samoa o lo o afifio ma aumai i lenei atunuu. O le a faia le tatou feiloaiga i le Aso Toonai, le aso 2 Novema, ia, le Aso Toonai nei, a, le aso 2 Novema 2024 i le itula e 1 i le aoauli. Se'i o, ta, se'i o tatou faasoa ai e tusa o le mataupu na taoto mai i le tatou feiloaiga muamua. Nofoaga e fai ai le tatou feiloaiga o le 14 Cape Road Mangere i Aukilani. E manaomia lava lo tatou auai uma e, e fefaasoasoa'i ma, ma soalaupule lo tatou faamoemoe ina ia maua se tonu, maua se tonu mautū e tusa o le mataupu e pei ona fofoga i ai lo tatou nuu. Taitai mai sau plate auā se fofoga, a se fofoga taumafa o lea aso. Tatou feiloai i le manuia e ala i le tausaga o lo tatou Atua. Mo nisi faamatalaga e te fia faamalamalama i ai, ia, valaau mai le tatou numera 021 253 6441. Faafetai, sainia lenei faasilasilaga e le laulau a le mafutaga. O le a taoto ia o faamaene i tai loloto o paia Samoa. E mai sauā se paia fili ma puletuu, tulou, tulou, tulouna lava. Ae faasilasila atu ai ma le ava tele e tatau ai i le paia ma le mamalu o le mafutaga a alo ma tama fanau a le Ekalesia EFKS i Vai i Vaotupua, Falealupo. E faapea o le a toe usuia le tatou feiloaiga e pei ona atofaina i le aso 3 o Novema 2024 i Glen Eden i le nofoaga e pei ona masani ai. O le address 20 Westward, Westward Hoe Street, turn right i le roundabout lea i luma o le Kelston Shopping Centre. Faamoemoe o le a tatou fesilafa'i a fesilafa'i ai i le alofa o le Atua i lea aso o lo o sainia lenei faasilasilaga e le Taitaifono ma le Laulau. Faafesootai mai le numera o le telefoni 021 188 5984 po o o le 021 080 6944 po o o le 027 489 093. Faafetai lava, ia, o le tatou, ia, o lena, o le tatou faasilasilaga lena. Taimi luga loa atu lea ua toe 14 minute e tale i tula e 8. Samoa e tatou faasilasilaga ma tatou community notices lena lea ua taunuu mai nei i le tatou ofisa o le Radio Samoa. O le a tatou see atu ia a i nisi foi o ta, faafiafiaga lenei foi vaega le afiafi ia a o talia le tatou polokalame ia o le vaofilifili e pei ona masani ai ia i aso i aso lua vaiaso takitasi i luga o le tatou polokalame o le afiafi toe 13 minute tala itula e 8. Ia faafiafia atu ia li Avia Brothers pe foi ma le SJ DeMarco o le pese faiguina lou sei mai Samoa. Avia Brothers, SJ DeMarco, it's a new one, baby. Let's go. Mo'omo'oga o le loko ma le fakumaga o gaua fufusi lo ka gaugau. Ka te moe vale vale suma lo la lelei se ua leva ma ka fia faia. Ua ka fia mapu ka faalimi lagoga faasoa aku foi ni magaku. I le kemi muamua o ke molimau ai tau atu lau vaai. A oe saa saa mai ma lou tino e vaavaai Ae fai mai lou fatu Ua lalelei oe i le vaai Faasoloa i o foliga se lagona ua tupu mai totonu ia ita Fai mai lou fatu Vaai tasi mai ai au O loo seina o se alofa ua atoatoa Na ou aumai ai le puana i lou lima E fai mo sei i Samoa Te luluina ma lou agaga e mautinoa Na o le lagi e faatupu ma silafia Lou fatu ua le atoa ua le. Words couldn't explain way that I felt it inside. That was really mean time. When you kissed me, I felt so in love. Beautiful, you're all together. Place me like a seal over your heart. Your beauty's insane, so I say it again. Lou fatu e fino pe ai ave e a ui e fai mo sei. You in my life, there's no word of pain. O loo seina o se alofa ua atoatoa. Na ou aumai ai le puana i lou lima E fai mo sei i Samoa Te luluina ma lou agaga e mautinoa Na o le lagi e faatupu ma silafia Lou fatu ua le atoa ua le. Just wanna have feel, chill, feel love inside. No matter what, no matter how hard it's a journey of sacrifice, clear. In the arithmetic of love, 1 + 1 equals enough. And the definition above is you and I. But when it touches my heart, it brings tears in different situations, difficult bonds in my timeline. Never mind, baby, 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 please promise me one more time. You will never forget me if only in my life. Seina o se alofa ua atoatoa. Na ou aumai ai le puana i lou lima E fai mo sei i Samoa Te luluina ma lou agaga e mautinoa. Na o le lagi e faatupu ma silafia Lou fatu ua le atoa. Loo seina o se alofa ua atoatoa. Na ou aumai ai le puana i. Moʻomoʻoga gasa i loʻu loto ua ou taumafai atu e faaleo ina ia e iloa. E pei o upu e faapea e lelei lava le motu o le pa ua iloa le mafuaaga. Taimi na vaai ai iā oe, pei o se lae sulu pe a mavae timuga. Faapei foi o se fuarosa e makala pe a mavae afā. Vaai, fai mai sau upu, po o le a lou loto. Le a foi sau tali e tusa ai ma so'u fagogo. Ua e alu aso, sau aso, e fai aso foi le alii. Atonu e leai se taimi e ogatasi ai futia ma umele, ae faalogo mai e le pese. Saka. mai ona o ita. Sa oto mai o au tafa, musumusu mai i lo talinga. Se tau mai a e te alofa moni ia ia ta ita. Aua nei e ngalo ina ta whengaiga. Nai o mafafaoga i tupu pea i aso uma. Le fia vaaia oe le manamea i taimi uma. Lou fatu ape ape i o mafafaga. Mo'omo'oga mo oe lou au i aso uma. O le savi o mauga mavao o te tauasa ai. O faigata ma tiga o mea uma o te inu i ai. O le lapu pula, nofo pe o le loto le mana sausau. Le mafai a vaetele, na sue lou naunau ia oe aso uma, aso la, se i o le favavau. Fapelepele ate a mai se se tafanau, a, ke le mai faigata, ioe, le matala, ai finau pele lofa faamaoni pe Solomona. Pau le lofa ia Sekele, kalu e suga, sau kia e sami o viga whakavau e munga la, a, ke le mai kala e maka, i le a e maunga. O lili le kai ma le soe le vao, ngā pupunga, so so mai o fika e kumau pe o au tawha. Mara ngā kau kamai whape ngā wai kau ngalo ngalo ai a. Whakula i le mutuka, me ke ulo mai a ika. Te sua o le taua sai le whaingofi o le polonga. Ma le afu e so kamafa, no ngā la la. Ka velo mai pe ti ngā sunga, i le mea O le savi o mauga mavao o te tauasa ai. O faigata ma tiga o mea uma o te inu i ai. O le savi o mauga mavao o te tauasa ai. O faigata ma tiga o mea uma o te inu i ai. Vaiaso. Lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Polokalame fou tali soifua maloloina o le a amatalia i le aso 4 o Me i le 8 i le afiafi seia paia le itula e 9 i le po. Auina atu ia te oe faaaloaloga masani a le Beta Tribe Doctors ma le Beta Tribe Community Trust faatasi ai ma le Radio Samoa. Afia maua sosa Omega Cut Ia ngalo igoa Omega Cut Sa vale taugofie Omega Cut Fili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars. Uma loa le kesi le Omega Cars. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. Radio Samoa. 1593 Amo. O le tofamamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e au augata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame a le Radio Samoa ua faaigoaina o le Vao Filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. Ia lelei, taimi i luga o le uati, ia o lea ua o lea ua 3 minute ua tea nei le itula e 8. Ia toe faatalofa atu le vaega o le Radio Samoa le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia la faapena ona mafuta mai pea i luga o le tatou polokalame. Ia o le afiafi, lea ua tatou mai nei i le vaega o le tatou polokalame le afiafi o le Vao Filifili Samoa. Ia e pei ona masani ai, ia i aso lua o vaiaso taitasi, ia e fiafia le agaga o lea ua atoa mai le tatou auvaa i lenei foi afiafi i luga o le tatou polokalame o le Vao Filifili. Faatasi mai ia le fetelega ia Seao. Ia e le gata i lea, le tofa ia Alofapo, le fetelega ia Tuipea, ia faapea foi ma le susuga i le tama matua ia Vaipua i lenei foi ia i afiafi, e lafo atu i le tou itu, aua foi le faafoeina o le tatou polokalame ia, o le Vao Filifili. Faatalofa atu Seao lea ua faatasi mai i le tatou studio i lenei afiafi. Malo le soifua ma le lagi e mama, faafetai le onosai mai ma le faamalosi mai i le tatou polokalame o le Vao Filifili Seao. Ia, malo, malo le onosai i lau Afioga Laauli, ia, po o lau fetalaiga foi Tuisamau. Lenei foi aso kigaga timu, ia, ae le uma ai lava le tatou omai e sue seleni e tausi ai o tatou aiga. E le toe mavae lou lalelei alii Laauli i le mea lea e i ai sole. Vaai atu i le faafuganga o lou ao pei na faafuga i le se 250. Malo lou sai i lenei afiafi. Malo, malo. Faatalofa atu, tama matutua i lenei afiafi. Toe toe tagata Tuiatua Vaipua, ia aemaise foi Lofipo, ia aemaise foi o ia tama matua foi ia Tuipea po o le igoa matua, ia malo le onosai i lenei afiafi, viia le Alii. Tatou toe feiloai, ia o lo o maua pea le maloloina ia te outou tama matutua, viia le Alii. Tau foi faamalo, malo lava le soifua. Malo. Ioe le tapuaiga, Seao, foi le tama matua ia Vaipua, ia, fetalaiga Saleaula. Malo, malo le, ia, po le fofoga o le tatou polokalame. Soifua manuia lenei afiafi. Ioe, vai seuga foi ka koe feiloai ma le fetalaiga i le igoa matua ia Tuipea. O le faafugaga o le ao o le toeaina pei ua toe vaai i taimi o talavou Malietoa foi lea Tanumafili. Oi. Matua tele se ao lenei mea ua e aumaia i. Ia ae faafetai lava, faafetai lava le faaeaea. Ia le alii, malo lava lou sa'i, malo le fofo. Malo soifua manuia, malo foi le onosai, ia tapuai atu. Tatou koko matutua e. Iloa ai tatou polokalame. Ia, viia le Alii. Tapuai atu Seao. Ioe. Tatou kau i lava e au e te vae maama. Ia, ua lelei. Faapena, tapuai atu foi. Ou te usitai lava ia te outou toeaiina matutua leaga i te i ua ua ou taliaa ona avea lea ma se malaia i luga o lou ulu. Ia, tapuai maia ma le manuia. Ia le alii. Ia, ua mapu i le fatu o Saaga ia le tautai ma atupalapala, ia, o le foi na teu ma faalelepa i aau mamao, ia, ua maea foi ona fatu faaselu faiva o lenei aso, ia, ina ua lalafo le tagisia o le tauafiafi, tiute ma faiva, ia, o fea lava na faasou ai Samoa i lenei afiafi, ia, ma lenei aso atoa. Malo le onosai, malo le lavapapale, malo le taotao i le ama, malo le fo i le lau, ia, aua faiva, ia, e pei ona masani ai, ia, i lea aso ma lea aso, ua tatou oo mai i le siui o Oketopa. Ia, ae viia le Atua e, e ui e mamao tia, e ui ina pipii tia, ia, ae mamao ala. Ia, e faafetai i lona alofa ma lona agalelei. Ia, o lea foi o le a tatou sopo atu i le isi masina, ia, o lo o tumau pea lona alofa i luga ia te i tatou. Ia, tatou polokalame, ia, o le vaofilifili foi i lenei afiafi e pei ona masani ai afiafi o Aso Lua taitasi, ia, mafuta atu ai foi, ia, aua foi, ia, le tatou talatalanoa, ia, i vaogagana, ia, o alagaupu, o upu tuu o Samoa, ia, aua le fuaga lalovaoa i le agai atu i le lumanai. Ia, e oo lava se faatalofa, ia, ae le i aluloa le polokalame, ia, i ou paia Samoa, ia, o Samoa lava ia e le toe taele asaasa ai se isi. Leaga o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi, ia, o le fale ua maea ona paelei, ia, ua tafai foi ona pou, ua fealoai ona tala e fa, ia, o lo o i ai tonu tama ma aiga, aiga foi ma latou tama, ia, o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e tinane foi, o le Falelima i Sasae, o le Falelima i Sisifo, ia, o le matafagatele lena e faga ai le u a le tama o Magea Faiga, ia, ae tausi e tootoo o tama matutua. Ia, sopo foi lea aua le motusa, ia, e faigata ia le motu i Malaetele e afio ai le Laauna Amotasi ia Samoa, ia, ae teu ma puipui le lauga, ia, aua auvaa o tootoo tauaitu ma le tautagata. Ia, e talitonu, paia na o Samoa e mai le Manuatele seia paia Falealupo, ia, aua lau maimoa faafogafoga i lenei afiafi. Faatalofa i le talasa o le talalelei a le Atua, ia, o i latou o lo o faatuli vaegau i le ao ma le po, ia, e gaigai manu i le Atua, ia, ina ia to ni manu aua le velevele gamutia a Samoa, fea lava le mea o aumau ai nei atunuu. Ia, ifo lea o le faatalofa i tama matutua, tina matutua, ia, seia oo lava i le fuaga lalovaoa o le ulupauli. Ia, malo le onosai i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, tatou o i le tatou polokalame Samoa e, faifaimalu o tatou faiva faamolemole. Ia, pei lava ona tuu atu le tuualalo, ia, e taofi eseese le atunuu. A tatou faasoa foi lenei afiafi, tatou faia i le ava, ia, ma le faaaloalo, ia, o lo o maimoa faafogafoga lo tatou atunuu Samoa e, ia, ae alo maia i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, malo le onosai, ia te outou tama matutua, ia, e ui i le vevela ma le malulu, ia, ae le moe ai pea, ia, le taulogologo, ia, i lea afiafi o Aso Lua taitasi. Ia, viia le Alii, malo le onosai. Malo. Lau fetalai. Lau fetalai. Malo, malo lava le onosai i lenei afiafi. I ai se, ua le oo ina ua le tatou polokalame e tofa lutua pe i se mea. Ia. Ia, e leai e, e, e a foi lea na pau o le mea. Ia, e i ai foi nai mafaufauga o lo o aumai e manatu e fatufatu ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ae muamua, ou te le iloa i ai pe, ae ou te, o le mea muamua lava ou te fia faaleoina le agaga o le faafetai i se gagana faigofie lava o le faafetai ma le faamalo i le Ao Mamalu o le Malo ma le Sui o le Fono Sui Tofia. O le faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Fiame le Sao Faapito, Naomi Mataafa, o lana Kapeneta, o sui mamalu o le Palemene, o le Fonousu o Samoa. Ou te fia faafetai i ai e tusa o le taligamalo a Samoa. E ese le manaia, tala fiafiaina, molimau ou te le iloa nisi gasu i tua atu se i tulou. A o le mea lava e masani ona tatou e taia ai le vaai ma le faalogo i aso uma a o faagasolo, ese le matagofie. O le tofa faatupu lea. Aua o le mea moni e ala na manuia ma tapuaia faiva, tapuaia e Samoa. O le tofa faatupu i le tamaitai Palemia o le taitai o le Malo ua sologa manuia ai. Ma ou te fia faaleoina foi le faamalo i le faamaite a le susuga i le Alo Malietoa ia Tuilaepa Sailele i lona taimi na faamaite ai lenei mea, a o lenei ua tali faatupu ma taitaiina i le faatupu a le Afioga i le Tamaitai Palemia o tama o le atunuu. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, o le aufai mafaufauga ma e faitofa e masani ai lava, ia, e i ai nai, e i ai ni, o a ni feasua'iga faapena, ia o le saolotoga lena o le tagata. Ae i la'u lava tilotilo faale-matai Samoa, malie la'u, malie la'u vaai i le tofa faatupu i taitai o le atunuu ma le taligamalo sa alo atu i ai. E faapea foi le, le lavaloa o Samoa i tuafia, matua'i faaalia le faatupu ma le faatamalii. O a uma lava aga sa faaalia, se muliga ni oli a o ni foli e pei o le gagana faigofie, ese le matagofie. Ia, o lota mitamita lea ma lota ita lea fiafia ua le mafai ona taofiofi faamalie atu i le polokalame ua amata atu ai se manatu faapena. Faamalo, ia maua pea le tofa, ia mamao pea le tofa ma ia faaifo mai lagi ni manu mo Samoa ona o taitai filifilia o le atunuu ua tofa faatupu i nei mea matagofie, ia ua tatou ula ai i o tatou lagona ma le tatou vaai, ia ua tatou iloa ai foi o lo o tapuaia faiva o taitai o le tatou Malo. Ia, o la'u faafetai puupuu lea. O e i ai ni, ou te le iloa Lofipo po o e tau manatua nai mataupu sa ou tuuina atu i le polokalame talu ai ona ua ou fiu e taumafai atu i luga i le, ia, ona o le tulaga lava faaletonu o le fesootaiga i lena taimi. Ae i ai nai, o nai mea na ou te fia tulituliloaina ina ia tatou tilotilo foi i ai. O le mea sa ou maitaua, ua ou maitauina ua i ai ia mo mea o faalavelave foi e. Ia, i le mea lava ta te vaai ai i le tele o faalavelave, o le alu atu lava le sii a le paolo, po o paolo foi ia o le fanau, po o a aiga faapena, o le alu atu lava ma teu mai, o le palapala malo, o le toga, o le pasesi. A ua ou vaai la i isi faalavelave, ua le tagofia le palapala malo, ae pei e toe teu mai lava i le toga ma le seleni. Ia, masalo o faaupu uma ai i ina le, ae pei e faatoa matalatala mai ia le pula ma le mamala, ia, po o palapala malo, e faatoa matalatala mai ina ua maea ona teu le maliu. Ia, manaia foi nai mea ia e tatou te talitu, aua o mea ia, o la e aoga mo aso uma, tatou te tilotilo i ai i aso uma ma le, ia, o tasi na vaega lea ou te manatua sa ou fesiligia, o e i ai ma nai upu ia, na o nai upu ia e tolu ou te tuuina atu po o le a se lagona i ai o le tatou polokalame. O le upu muamua o le niutaia. O le niutaia. A faapea e faapea mai Samoa e faigata o oe o le niutaia, o le a le uiga o le upu niutaia? A. Ia, e faapea foi po o le a peau faasufi afa. Le a le uiga o ia ituaiga peau faasufi afa? Ia, ma le upu mulimuli, le fatifatiga. Fatifatiga, aua ou te iloa e i ai le aiga o upu ia. Ia, e pei o nai vaega na e, ua lava nai na mea e avatu e tatou te taiala ai foi i lenei taimi pe ua tusa ma le faafesili mai a Saleaula. Ia, o nai manatu na, e i ai si mea tasi, o lea ou te iloa lea talanoa ai nei le, ia le faasoa ai manatu o le atunuu ma le au tusitala. O le mea foi lea i le vii o le fua. Lea sa fofoga ou te le manao foi lele ae e i ai lona itu taua. E i ai lona itu taua i la'u faalogologo na ou ola ae au le vii foi lea tulai ma sisi ia lau fua. Ia o le taimi lena na ou aoga ai au i le tulaga lua ma matou pepese ai lava i na taimi i le a foi ia ma usu le ituaiga le tatalo foi lea ou te lagona ia tatalo na usu muamua i mo mea o assembly foi ia i le taeao, ia ae le i alu le solo a vasega taitasi i le latou potu aoga. Ia ae manaia foi le tofa i ua pei ua laga i nisi finagalo, pei ua sui ia upu na i le vii o le fua lea na usu mai talu ai nei. I lou lava talitonuga, na o au, e le i aunoa tofa na fesufiai e saili ai le mea e fai i le aso lea. Ia lea na manaia lava le finagalo o le alo o Ueta Solomona pe a lea na aumai na ou faalogologo atu i ai. O upu lava na sau ai, e i ai le uiga ua, o le taimi nei ua agiagia le tatou fua, ua le toe tausisia se fua. Ia, pei o na o si ana finagalo puupuu na na ou maua atu, ua ala ai, a masalo o i na ala ai ona filifili, aua ou te iloa e au. Ia, e i ai foi isi ua tuulafoai ia finagalo, ae ou te iloa e au e le i lata mai se tofa na iloilo ai le version tonu e tatau ona talafeagai ona usu. Ia lea ua tatou faalogo i le manaia ia. O le agaga ua agiagia le fua Samoa e le o toe tausisia le fua. Ia ma ou te iloa e au, o le tofa i taitai o lo o tulai mai nei i le Malo, o ai lava le tofa ua i ai, ou te iloa o i ina lava ua taoto ai le tonu o aua o latou ia e aumaia le tonu i mea nei faale-Malo e le mafai ona. Ia, e pei o lau lea fesoasoani ia te au la ia, ou te lagolagoina pe afai o le mea lea ua tofa i ai le Malo ma taitai o le atunuu, o le vii lea ua talafeagai mo le tatou Malo. Ae mo au ia, ou te ola ae au, ia, o le mea lena, sa sisi le fua, o le upu lena sa i le amataga, ia, a o lea foi la, ia, ua i ai suiga ia talu mai nisi taimi e oo mai i le taimi nei, ia, atonu o lena lava foi lea ua i ai, ia te au la ia e le o se mea tele, aua o se mea ua afai lava ua matala ia Sega ua usu mai i le aso lea, ou te talitonu e le i na faatoa tu faafuasei atu lava ia Kolisi nei ma usu leai. Na aumai i lalo o le taitaiga ma le ioega ma le faamaoniga a taitai o le atunuu ua tulai mai. Ia, o lou lea talitonuga ma ou te lagolagoina i lenei taimi ma le faaaloalo. Manuia alii le faasoa. Malo. Lau fetalai. Lau fetalai. E le matua. Le i foi tatou upu e tuua mai le vaiaso lea na tea. Ah. Ia, kua atu ia le toeaina matua. Ia. Ia, Ia, Vaipua. Ua galo se ia te au upu lea, kala i ai te au. Ia, e i ai le upu lea ou te tau mafaufau atu ai. Ilo po o e manatua Alofipo. Ega, e taka le vili mai ei, se ua galo ia au le upu. I, i, E tagata na vili mai, fia talanoa mai ai i le upu. Ia atonu e toe tau i le mafaufau se taimi. Ia. Ia, faafetai. Nai upu taitasi ia e fesoasoani atu i le vaega foi a Tuipe'a ua aumai. E. O le upu muamua o le gana vai. Le a lea upu o le gana vai? O le upu lona lua o le ganavaga. O le ga, ganavaga. Gana vai ma le ganavaga. O le upu lona tolu o le gapa. Gapa. Ma le upu lona fa, gapa. E ese le gapa, ese le gapa. Ali. O le upu ia ma le isi upu, o le gapapa. Ia. Gapapa Ia, ma le upu mulimuli, gapapa. E ese le gapapa, ese le gapapa, ese le gapa, ese le gapa. O le ganavai, ia, ma le ganavaga. Ia, o nai upu ngā e, afai ua kele, ia, vaega tatou tutuna'i. Ia, ma nai alaga upu ia e tolu. Alaga upu muamua, tātālogo atu pea ma se fau. Ia. Tatou te tātālogo atu pea pei o le upu ia ma se fau. O le upu lona lua, na o afogo na mele ai le manu. Le a lea manu na mele i afogo. Ia, na o nei afu na mele ai le toelau. Na le mea na ala ai na mele i nei afu le toelau. Ia o upu a ua tatou matagi lava tatou faalogo i failauga o latou faaaogaina. Ae tatou tilotilo foi i ai i nai alagaupu pupuu na e tau ia foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia le faasoa atu lea Fofo, Tuipea ma Seao. Malo. Malo. E o upu o kaua ange e ke aumaia. E se ke fiafia tele Vaipuaa i mo mea o pengi upu. Pengi upu o kaua. E upu a e aoga. Ia, ia le alii. Malo. Tai. Ua tele foi tatou upu i lenei afiafi. Ia. Ua. Sa. A le, o le, o le vaega lea na faasoa atu pei o le, i le vii o Samoa. Ia, ua leva ona faatalitali foi lele pe i ai se isi e saosao makamaka i le alo i se, ia aua foi manatua foi o tatou e mea e tau o le copyright. Ia. A ua leva ona fia faalogologo pe i ai se isi e faasaoa mai le vaega lea, aua e le mafai ona e suia se mea ae le aumai le ioega a le tagata e ona le pese. A a mea masani ai. Ia nei lava ka faalogologo, mo faalogologo foi ae le o atoatoa lelei. E pau lava lea o si vaega e tau le mafai ona avatu se tala ona o taofi lava ita i mea tau copyright, o mea faapenei. Ia aua e ou faalogo i le faamatalaga i aso ia e faapea o Peneueta ma Sauni Kuresa na tauva i le mea lea o le ave o upu ia i lena foi vaitau. Ae pei na lilifa la le Malo i lena vaitau ia Sauni Kuresa. Ia o le mea e ta te le, e le mafai ona avatu se, ia te au lava ia pei ona fetalai Tuipea o le a lava le mea ua tafa i ai le finagalo o le Palemia ma le Malo. Ia aua e le teitei sui. E i ai le mafuaaga na ala ai ona sui. Ae silafia, e fia silafia foi e Samoa po o le a le mafuaaga tatau. Aua o mea ia o copyright e le soona faia e se isi. Ia atonu e iloa po o i ai se mafuaaga aua e le foi sa taitaia ia le aufaipese a Piula ma e la foi i ai le tofa ma le faautautaga ma le moe. Le mafai ona soona faia vagana se ioega mai le tagata e ona le pese. Ia o nai vaega ia e le tau tilotilo atu ai i luga o upega tafailagi pe i ai se isi o faasao mai lea vaega. Ae manaia foi le faatupu manatu. Malo. Masalo ua ua lava ia upu lea tatou te faasoa ai. Ioe. O le mea lena. Ua fai sina tele o tatou upu. Ia, ua tele tatou upu. Ia, aua e, o le ola upu lea na toe tau avatu ola upu na mai le vaiaso lea na tea. Ia, aua e le i talanoa mai se isi. Ia, to i tua le uluee. Ia, e le i faasoa mai ai se isi. To i tua le uluee. To i tua le uluee. Ia, a le foi tatou faasoa i lenei afiafi. Ae i ai isi tuualalo lea e fia fai atu. Ae le i fai le tatou polokalame, faamolemole. Aua ne i ai se isi e toe faasoa mai i mea ia na tutupu. I le vaiaso lea na tea ma ona tua atu, faamolemole Samoa, a maua mai le tatou tala lea e fai atu i le afiafi lenei faamolemole. Aua ne i se isi e toe faasoa mai i mea foi sa tutupu. Lea ua uma ona soalaupule mea uma. Afai ae e valaau mai ae e faasoa mai i le tulaga lea, ia la e faafofoga mai ia le uso ia Laauli, ia o le a tape motu atu loa lau telefoni faamolemole. Ia a lea ua avatu upu a toeaiina, tatou faasoa i lenei afiafi, ia aua ne i tatou toe asa lea tulaga faamolemole lava. le ave tele ma le faaaloalo. Ia ae avatu ia i toeaiina e faamalamalama la upu, ia ona lafo loa lea ia Samoa i lenei afiafi, aua o lea ua vave foi le tatou taimi. Le ave tele ma le faaaloalo. Malo. Malo. Ia, leaga o lea na ou amata atu. Ia. O le, o le, e puupuu lava, o, o, iloa i le niu taia, ia, o le niu foi lea ua paoga, ua, ua taia, ua malo lelei le, le oganiu se i tulou. Ia, pei o le uiga lena o le upu taia. Ia, pei e i ai foi le upu foi lea e tau e tau ai le aumatutua i isi taimi o le o le o toe ulutaia. A. O ulutaia lona uiga o le o le o le ulu o le ulu ua manatua foi o le ulu e tele lava ina pei e e e, e galemu foi lea ma e pei e e faigofie lona ia le ogalaau, le ala foi lena e ala ai ona faaaoga e ta ai le mea o le fau o le fale, a, ia fau foi lea o le, o le, o le fale, ona e faigofie ona, ona lolou ma e, e i ai le uiga faapena e lelei le mea e taua o le soofau, o se laau e le gapa foi lele ia le, le talitonuga na e tau o le ulutaia. Ia, e i ai foi la le, le uiga, pei e uiga faapena, e, e lava le silafia e Vaituā, ae pei o le uiga lena o le niu taia, o lona uiga o le niu malo. Ae faapea e i ai upu o Samoa, e faigata oe Samoa o oe o le niu taia. A, o le ao mamala o le, ua, ua, ua leai se isi o le papa e ua uma ona mamanu e le mafai ona e faapena. A, ia, o le uiga lena, o le isi upu sa ou avatua o le peau faasufi e fa. Ia, masalo o le e faauiga i le o mo mea o peau foi e ua matua siisii lava, ua lea i ai le upu foi lea ua alafolafo le vasa. Lona uiga ua matua sou lava. O taimi la na e sau ai ituaiga peau na e pei foi lele e salisali aluga mai e le vivili o le matagi ma le afa. A, ia, o le isi pei e faauiga i se, i se mamalu pe a manao ai, ia po o se mea uiga ese ua tulai mai. O le fatifatiga e pei e faauiga i mo mea o foi lele o iu o galugalu i uta i le i le a foi lele i le aau. E faapea se isi mau o ina e te vaai ai mea e taua o le fatifatiga o lona uiga. O nai mea foi ia iloa ai lava o la e ola le sami ia. Ae po o le a le ituaiga malu e i ai. Ae e i ai lava nai mea foi ia e sau lava fati mai lava i le oneone ma pei e na ona see mai lava i uta toe see. E taua o le fatifatiga. E pei la e le o se mea foi lele pei e faauiga i se mea e le taua tele, e le malosi tele pei o le uiga matautia o le peau ae faasufi afa. Ia, e pei o le sootaga lea o le fatifatiga e uiga i nai tamai, masalo afai foi o peau, o nai tamai peau foi e na ona pei e agiagi foi lele ae le malosi, na o nai fatifatiga foi e. Ae a faapea loa ua sauā ma ua laolao le vasa, pe lafolafo le vasa, ia o lona uiga ua tilotilo loa i ituaiga peau na malosi. Ia, ona o le uiga na o upu na e tolu sa ou avatua mo le tatou polokalame ma le faaaloalo. Alo. Alo. Lau fetalai. Ia lelei. Faafetai, faafetai lava Tuipe'a. Malo fetalai faaaloalo. Tusa foi ma mataupu na e aumai. Ae i so'u foi vaivaiga pei ona fetalai lou fofo. Ou te le i faalogologo i le mea lea na e aumaia e uiga i le vii o Samoa. Le ala foi lea o lou faaeteete e fai se tala i lea mea, leaga ou te le i faalogologo ai. Ia, ae o lou foi le iloa e pei ona fetalai lou fofo, o le tamaloa lea o Sauni Kulesa, o ia lea na tapena le vii o le fua a Samoa. O ia lea na faia le vii. Ia, aua o le mea sa taufai saili peitai foi ua Solomona. O latou ia sa latou, sa toatele lava sa i ai foi ia Ulugia Suivai. O latou ia sa taufai saili po o ai e faia le vii o Samoa. Ia ae pei na malo ia Sauni Kulesa. Lea la o ia na faia le vii o Samoa, taimi tonu ia o Mataafa, a o Palemia Mataafa. Peitai lea la e maua atu o i ai suiga, ia tatou te le mailoa po o le a le mea ua ala ai ona sui. Po o le finagalo, aua o le mea lea o le mea taupatino i ai o taitaia le atunuu. Ae le nofonofo lava se isi te ua nofo ma sui i sona power ma sona malosi. E i ai lava mea e aia i ai le pule tua, ae i ai foi mea e le aia i ai ia le pule tua, o lo o i ai e ua faatinotonu i ai le taitaiga o le atunuu, o latou e i ai le ki ma le tatala o mea uma. E le soona feosofai solo mea a le atunuu, ua maioio lava Samoa ua uma ona tofi. Ia, ae pei ona ou fai atu, ia, e faapafala ai faapea lea vaega. Alo. E te foi ua mafuli mai ai se finagalo o le atunuu. Ia, ona avea lea ma faaluafesasi foi i le tatou polokalame lenei afiafi. Ia, se i tatou talia pea lupe o mau. Se i atonu e sau se taimi malamalama lea vaega. Ia, ona faigofie lava lea. O le vaega lea Seao, e o lea e gaegae ae le mafaufau le finagalo o le atunuu ma fautuaga na aumai. A faataatia tatou polokalame, ona lafo atu lea i le Vaitele. Lafo atu i le Vaitele e aumai so latou finagalo. Ae le aoga ona fai fai o le tatou polokalame tatou nofo ma toe faamalamalama. Lea na lafo mai e se tasi tamalii le upu, o le a le aoga e toe avatu ai le tatou polokalame lea ua toe nofo tatou ma faamalamalama. Sa tatau ona avatu muamua i le atunuu e aumai so latou finagalo. Ia, ona avatu lea o se tatou tapenaga e tusa ma le tatou polokalame, ia ona tuufaatasi lea. Fe le mea e lilifa i ai le finagalo o le atunuu ma se tatou foi tapenaga. Ia, o auga na o aute o le tatou po ma le tatou faamoemoe. Pei e naunau lava le taofi ia tatou galulue faatasi ma le atunuu. Aua le upu moni, e leai se aoga e fai ai le tatou polokalame ae le faafofoga le atunuu. E leai foi se aoga e fai ai le tatou polokalame pe a uma tatou taape gugu e leai se isi e tali mai. O lou talitonuga moni lea. O lea ua tatou faasoa, o le faasoa a le atunuu. Ia a fai nei la tatou faasoa, faasoa na o tatou, tatou tuua e leai nisi e faasoa mai. Faafefea la ona fai le tatou lo outou tautiga ma le tatou malosi o lo o taumafai nei. Ia na ona avatu faafautuaga a toeaina matua. Seao, upu a le atunuu o tele e tausaga e soifua ai le tagata, o le loloto foi lena o lana faautaga, o le lelei foi lena o lana tofa ma lana faautaga. Na ona ou apaapa atu faapena aua le matagofie tatou polokalame. Ua manaia foi le mea lea ua e fetalai i ai, mea na tupu i le vaiaso lea, ia, faapafala. Lea ua uma ona fetalai Lofipo, avatu foi sau fautuaga. Ia, talosia. Momoli atu le faafetai i le atunuu Seao, leaga o lea na tuualalo mai le toatele o le atunuu na vili mai, momoli mai le faafetai i lo tatou onosai. A o upu ia na lafo, fai lava se mavae. Ae faafetai i la outou faautautaga loto maualalo ma le onosai, ia, ona o lo outou manatu i le polokalame aua Samoa ma lana faafofogaaga. O upu a le atunuu, e mau e faalele, ae mau e matau. Faalele tatou, a o le atunuu la e matau. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai i le atunuu, aemaise lau Afioga Savea Peseta, maise lau faautautaga Asiata Maoliko, Maoliko, i au faautulua fautuaga na oo mai ia te au. Na oo mai ia te au le faavaivai ma lou musu. A o le tele o fautuaga ma timaiga, ia, o le atoa ai pea le loto ma onosai e vili e folo tiga ona o le manatu i le polokalame a le leitio. Le lea faafetai mo le tatou faatoa na o fesoasoani atu faapena ia matagofie le tatou polokalame, ia aua le faafofogaaga a le atunuu ma le agaga faaaloalo. Ae afai lava e leai se te faatoa mai, ia, augofie loa le toeaina e faasolo atu nai vaega ia, e le ni vaega umi, e le atoa se 10 minute. Ma le faaaloalo Seao. Ia, malo. No, lo le fetalai faatoaina. Ia lelei. Ia, talitonu o le a tatala loa le tatou laina. Mai foi la se finagalo o le atunuu. Ia, aua lea ua le o toe mamao foi, ia, ae ta le itula e 9. Ia, o le a tatala loa le tatou laina faamolemole Laauli. Faasoa mai foi le atunuu. Ia, tatou upu pei ona lafo mai i lumamea nei, ia aua le tatou polokalame i lenei afiafi, ia aua le faafofogaaga a Samoa. Malo le onosai. Ia lelei. Ia, faamanatu atu le tatou numera Samoa e 3771593, 3771593. A aua ne i galo le tatou area code 09 377 1593, 09 377 1593 le numera e te faafesootai mai i le tatou polokalame, ia, aua foi o sau faasoa, ia, ma se faaaliga manatu i le tatou polokalame na vaofilifili lea matala atu nei le tatou laina. Ia, na ua i ai le tatou valaau Laauli, ia. Ia, talofa i le tatou valaau lea ua i luga o le laina. Alofa. Malo le soifua manuia, o ai le saunoa? Oi. Ia, maua lou avanoa i lenei afiafi, ma sou finagalo i le tatou polokalame. Malo faafetai ua maua foi se avanoa. Tatou polokalame o au ia o le faalogologo. Fiafia e faalogologo i faasoa foi a le tatou polokalame, aemaise foi o le faasoa atu a le atunuu. Ia, ae ou te momoli atu le faamalo ma le faafetai foi. Faamalo foi le onosai, aua e le faigofie foi lenei le o atu i ina e fai mai polokalame ia vaiaso ma lea vaiaso. Matua foi ia Vaituuā. O matau pe la tau ia tulou lava ia pe la tau fefe le tatou polokalame e fai ia le faasoa. Ai, ia. Ia ona o mea ua tutupu. Ia ae tatalo lava ia mo faasoa ai foi ia tulaga o mea. Ia aua le faalogologo atu matou nei. Tai. Polokalame e maua ai se malamalamaaga. Ia o le naunautaiga foi ia tumatietie pea le lau tou faasoa. Ia, aua matou nei o lo o faamoemoe atu i le tatou polokalame, aua ne i, ia aua a avea foi le ia ona faaluafesasi ai foi lea ma le talitonuga o matou nei Moi lava. E saili ma ma ia pei o le uiga o taitai e o lea faamoemoe atu ai. O mea o a vaega uma e tou te tapena ma ia o i ina e pei o lea e ta te asamo i ai. Aua e le o mea silafia ia o o lea foi ta te faatuatuaina atu lava ia aemaise lava foi o outou uma e faasoa mai ia. E aua e i lou pei o le tau matau atu pei a tou vaivai o le lona uiga la pei tau faavaivai atu ia e vaivai foi la lata molimau i fafo e tusa aua e o fea e te sau ai ma mea o ia o polokalame le a alo Tai mo le tuualalo. Ia maua le o tele ma aua o a lava i tulaga o ia i lenei. Ae moni foi faasoa e faatofa loto ma le kolokaga. Ia, ae tau foi lava na tatou tu foi o le a lava le mea aua e lau kau mai. O le, e i ai lava le vaega lea ou te fia, pei o le mea lea ua matai a faalogologo ona o le tele o tagata ua i ai ia mea o upega tafailagi ua fai na faasoa ai latou. A o le tele foi o tagata mo le silafia o lea e lagolago atu ai ia outou, ae ona o le le maua ni, e leai ni platform foi na e faaali ai ni latou lagona e lagolagoina ai le tatou polokalame. Ia, ae pei o lau au lea faasoa atu, ia aua ne i outou silafia o lo o lagolagoina le tatou polokalame i le toatele o tagata. Ae ona o le leai o ni vaega foi na e faasoa i luga e faalago e e e lagolago ai le ia ae o pei o le mea lea o tau se o tau maua le mea foi le o le tau faa ia e tau fai atu loa pe se o mea na a'u o mea na na avatu ia a'u ia ua tau pei o le mea na lea ua tau ke ua tau vevesi ai tagata. Sao lelei, sao lelei le faasoa. A e e tau fai atu loa lea pe se mea na avatu ia a'u aua te pisa o mea o le manava lea na avatu ai mea na e ua le iloa nei la pei o le mea na lea ua tau ua tau Malo faafetai. Tagata foi lele o lea e tau o lea e tau mafaufau o lea e tau e tau iloa se tau fia iloa se mea a faapea se e le iloa po o le mea lea o lea e tau e le e le alu ai i luga ona o le fai atu o le o sau o le fai mai o mea a'u mea na o le o mea a'u mea na ia ai malo lava. Ia, faafetai mo lou finagalo. O le polokalame lea a tatou a o le polokalame lea a tatou ua iloa ai e isi mea ia. Ia lea la la tau au toe faasagasaga mai koe. O le fai atu o le polokalame o mea na. Malo. Ia ae malo. Malo lava le ia lava pea lo kou onosai ia kokoa foi o kou loto e e e o toatele lava le aulagolago o le polokalame ae leaga o le leai ni vaega foi na i luga o le social media e faasoa ai finagalo o tagata. Na e ala ai na le na le ae o lou au ia na faasoa atu Tai, ia. tai mo lou finagalo i lenei afiafi. Lea ua maua atu. Ia, faafetai, manuia lenei afiafi. Ia, soifua ia. Ia, lea ua i ai le isi tatou valaau. Alofa. Ia faapena. Talofa. Ia, soifua manuia. Ia, ia, e le umi, e le umi. Tai. E, e le pei o kāka ngā e, e, e umi. A o au, o, pau a le mea ou te fia faasoa atu ai. Ia. O le gā ua i le suiga o le, o le upu lea i le vi'i o Samoa. O le aoga ngā o mea na fai e Tuilaepa. Na sui le auala, sui ia taavale. Ia lea ua sui le Malo. Ioe uma i ai, e tau fai ai ni manatu. Ioe, a ua sui mai foi e le faigamalo, na e sao le faigamalo lea i ai nei. Ioe, aga e faapena, e le toe tau fai ai ni manatu faapea o ai goa ma ai goa, leai. Ua, ua, se ua tofu, ua tofu tatou ma le telefoni i le taga a le tagata. Fai foi le computer a le isi i lona ia fale. Ua, ua matautia le lalolagi. Ia faafetai mo le avanoa. Tai, tai mo le faasoa, Fatumali. Tai le faasoa. Ia, alofa tele atu. Ia, lea ua i ai le isi tatou valaau. Talofa i le tatou valaau. Malo soifua manuia. Ua ua umi tele, ua umi tele faasoa lea na uma atu muamua. Malo lava. Ia. O ai le, o ai le saunoa? Le, o le, o le faasoa faamolemole. E, o le mea lea o le, o le, a foi, o le vii o le fua, sao lelei lava. Taimi na, na sui ai upu, ma le, le faailoga lea o Iesu a mo Samoa na tautai, a, e le i suia faagagā foi lele, ae na, na avatu le avea'i i o i so o se aoga taitasi, latou te suiga ai suiga lea mo Iesu na maliu mo Samoa. Le suiga na lea na matou iloa ai, na oo atu le suiga na avatu ma upu ina ia usu e aoga taitasi, le suiga na o upu. A laga la, o lea ua sui e, e, e le usuga e Piula ma ma nai e faifeau ia Piula ma Malua. A, ia, e le foi se mea o le a te i fua le uluga i le tulaga lea, ae pau lava le mea, afai po o le a le mea ua tasi moemoe i ai le Malo po o le a le, ia, ua lea la na usu mai nei, po o fea ea le taaloga, po o se taaloga ea la na po le Toa Samoa lea na na usu mai ai mo Iesu na maliu, ia a lea ua na usu mai i tau taligamalo lea na uma atu nei faailoga o Samoa ua mafai ona tautai, ua le ua faalufesasi i ina la le mea lena. A o le suiga lena i muamua, lea la na ou talanoa atu ai, sa aumai suiga i aoga taitasi e sui ai upu, e taua ai o le mea lena, ia leaga na laugatasia loa lea i le manaia. O le, o le, o le upu lea sa ou faalogo atu i ai faasoa, o le upu lea a Faatuipea, a Asiava, o le ia faa se peau faasufi afa, o le a foi le saoga o le Ia, Tuipea na peau faasufi afa. Ia, faasufi afa. O le, o le, o le uiga o le, ia, tailo i ai o, e pei ona saunoa foi ina matua. E, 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 e le o ia, ia te au se tonu, e le o ia te outou se tonu, ia o le tulaga e tatou e faasoa ai. A ua ta tilotilo muamua, o le a le uiga o le upu sufi? Sufi pe faaosofia, faaoso. A, a, a fua ia i le, ia, ia pei ia, o le le, i lou talitonuga, manaia o le upu lea, e tasi lea upu e faaaoga foi i lauga. Se manaia lou finagalo, momoli mai le tofa, leaga o le tofa tamalii e, o e, e faagalu fusi, faasufi afa, faapeau faasufi afa. O le, o le mea, ioe, o le mea foi lele, o le sufi pe faaoso, faaoso le afa. Ka, i lou aga faauigaga o le, ia, ua nga foi koutou silafia, tau le peau, e leai se peau e maua i uka o le vao. Ia, o le peau tai sami e mafua mai ai. Ae, o, o tofa toeaiina e foi lele, e latou te foi lele e taimuaga mai po o le a tatala atu lea o se taofi po o tai pei o se faataitaiga o se Taitaifono. Ia, ia, faasufi afa mai lou finagalo o se i tau e fai ma foi lele lafolafo manatu ai ia le tatou mafutaga i le mataupu lea e taua tele. Ia, i faaaogaga la na o le, o le muagagana lea ua fetalai ai Tuipea. Ia, o, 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 o le mamala, o, si o mai malamalamaaga i le upu lea o le toe ulutaia, e pe, o, o tasi lena upu pe leai a. Leai, o le upu sa faamatala ai le uiga o le niutaia. Niutaia. Ia, o le isi upu lena faamolemole, o le Niutaia. A ia foi a mea sou finagalo, o le niutaia le isi upu na ou avatua, ae le ala lena na ou faaaoga ai le pei e uiga faatasi ma le uiga lena o le ulutau, o le ulutaia. O, ia, le, ia, e mamā pea le talanoa atu, ia, ou te le o iloa la le uiga o le niutaia, a na o le ulutaia, leaga e, e saua lava i le faalogo, o le toe iutaia, toe iutaia, mai ia, leaga o, se i fetalai mai o mai se tofa, leaga o le toeaina lea o le toe iutaia, ae o le saoga o le upu. Ia nga foi tou silafia, ia ka faalogo foi i lou tama, o le saoga o le upu o le toe ulutaia, o le toe ulutaia o le tagata pito matua lea, toe tasi lea o le tagata manatua o le faauga o le fale, ia o le e, e, e faufauaa fakatoeaiina, ia avatu loa ma mo le fao, e le o se fao, ma mo fao laau, momogo i pu ia e vili i le, a, e, e, ia, o, o toe pauaga o le ka, malosi loa le fale ma le sina mea lea totoe, toe pau lava lea o le toeaina, le tofa lea o le toeaina e to'a i ai le aiga ma e faauigaga lena e, e toe pau lava lea o le fao e, le, le mea e, ia na mau loa le fale le toe, e faapena la le uiga talanoa mai le toeaina i si o tatou tama, e, toe pau lava lea o le, ia, ma, mautu, malosi, le toe, ia, o le, o le fai ma siliaga, fai ma malosiaga, ia, i totonu o le tatou aiga, o le nuu. Ia, galue le po se lilo, ko ia ngai ngā ko ki ngai o ko ia mai tua, ia, ko ulutaia foi ngā o tatou kui polokalame, ia, ai me ko i ma. Tai. Ia, o se Tai mo le finagalo. Ia, manuia tele, maua ni sa koukou wha, wala kungu. Tai. Hello. Ia, faafetai tele mo le avanoa. Alofa tele atu, manuia lenei afiafi. Malo. Ia, lea lava i ai a tatou valaau. Ia, talofa le isi tatou valaau nei afiafi. Malo Seao. Ia, soifua manuia. Faamalo foi i le polokalame matagofie i lenei afiafi. E fa nai upu ia e, Ia. Upu magagaia na aumai e le tama matua ia Vaipua. Ia. Kai O, o upu la pei e foliga o le o ni mea ma ni tu masani lava o lea tatou te faalogo ai e faigofie le faalogo. Ae ese foi le faigata pe a mafaufau po o a uiga pei ona aumai e le fetalaiga ia Vaipua. Upu ia o le gapa ma le gapa ma le gapapa ma le gapapa. E pei e tasi lava le auga e, ae e leai e eseese foi i lau faitau tailo i ai i le faafofoga a le atunuu ma aemaise foi le tama matua e Vaipua ma le uiga o upu na ia aumai. Ae ala ona ou fiafia e faasoa atu i ia upu, leaga o le mea e, o lea pei e masani ai le tatou gagana, ma tatou tautala i le gagana masani. Ia, a o lea e foliga i le aumaiga e le tofa ia Vaipua, le fetalaiga a Vaipua, e i ai lava ni nai eseesega o ona uiga. Ia te au la ia leaga sa masani na ka taatuulaau i ia aso. Ia. E le upu lea o le gapa ma le gapa ma le gapa. Ia. E pei la a ou mafaufau i le upu lea o le gapa, pei foi lele e tasi lava sina leo foi lea o le laau e iloa ai ua tauila le laau o le a. Ia, ona talitali laitiiti lea pe, ia, se laau la lea ua tatua aua o aso na e le i maua ia mea o iliafi foi ia e faaaoga e tatipi ai laau. Vaeatu lava le faafofogaaga o le toia, e toe tasi atu loa le ta faalogologo ua i ai le gapa, le gapaga e tasi. Ia, ona ka faatali lea pe maluelue le laau. Ia. Ia, ona toe vaai atu lava e leai e le o maluelue foi se maluelue foi le foliga mai o la ua. Ia ona toe tuu atu lea o nai isi ta pe lua pe tolu, seia oo la i le tulaga na ua gapa loa. Lona uiga ua tele leo la ua sau o le laau e iloa ai. Ia ona faatalitali loa lea ua amata ona malue foi le laau ua seia oo lava ina pau ua i le tulaga o le tatuuga laau lea e fai. Pei la o le laau e faatatau i ai i lou mafaufau, le o ke nofo au e aumai fai ma faataitaiga o le upu lea o le gapa ma le gapa. Ia, faasoa. A o le gapapa, e pei o ke mafaufau i le ugu, i le suavai. Ia, o ni maa foi e o la ua lea i ai le tulaga foi a tatou pei aemaise o le maa lea faapea mai le vai. Na aumai le fai mai e solisoli foi lele ina ia aua ai ne i gapapa foi lea ma fiki solo pe a faapea ua velasia le maa. E pei la o le umu na e maua mai ai le i lou mafaufau le upu lea o le gapapa. Ia. Ona o le maa lena foi lea ua velasia loa amata loa ona pei ua gapapa foi ma fiki solo. Fiki solo ua nuki foi lea le maa. Ia. Ia, e pei o le gapapa lena. A o le gapapa la, e pei foi lea ka ke faalogo se mea ua ka faalogo mamao atu foi lele. Gapapa mai, e tele foi na faaaoga foi lele ia upu i tulaga foi na e a faapea foi o ni fia faaaliga malosi o se isi, se na o le fia gapa na le oe e nofonofo ae to'o mai ia te au. Lea la pei o ke aumaia le upu lea o le gapapa, e pei o se mea e mamao foi le faalogo o ke faalogo atu i le gapapa mai o le mafa o le taavale lea sole ese le faatigataliga. Ia o sa'u lea tau faauiga atu i le i nai upu ia na aumai e le tama matua ia Vaipua leaga e taua foi ona malamalama leaga e i ai foi taimi e faaaogasese mai le gapa ave i le gapapa, ia aumai le gapapa ave i le gapa. Ia, e pei o nai upu ia, a o nisi, o isi upu ia pei o le fetalaiga Tuipe'a, ou te iloa ua aumai lava foi i le fetalaiga Tuipe'a ma faamalamalama mai le uiga o upu na ia aumaia. Ia, a o lea e galo atu ia nai isi upu ia na aumai foi e Siava. Ia, ma lou faaaloalo lava avatu polokalame matagofie i lenei afiafi. Tai, tai mo lou faasoa. Tai mo lou finagalo malamalama i lenei afiafi. Ia lelei. Ia, lelei si tatou valaau i lenei afiafi. Tatou kalikali malie, atonu toe iki sau se isi tatou valaau. Alo. Ou vaai i le upu lea i le tala foi lea i le foafoaga. Ia. Pe sao lau vaai Vaipuaa. Ia. E le upu lea o feganavai. E le iloa po o le o le ganavai po o le ganavai. O le ganavai le sao o le upu. Le upu, ia. O le, o lau, o, peia na vaai ai le upu lea ua feganavaʻi le isi tupulaga i le isi, pei o le, pei e faauiga e faapena le uiga o le upu ua ou vaai ai. Ke le iloa pe sao, ua sese le Tusi Paia na ou tilotilo ai. Peia o le tala i le, le tala i le foafoaga na i ai ia, ina ua alu alu ua, ua, ua faapena. Faapea a upu o i ina e sau ai le upu lea o le ganavai. A faapea la o le ganavai, ia, lea la te ua sese lau faitau. O le Ma le ganavaga, a. Ia. Ia. O le ganavai Kuipea. I, i. E leai lava se eseesega ma le upu foi na le ganavai, tautala mai. Ah, okay. Ia. Tautala mai, fetalai mai, saunoa mai. Ia. O upu na lea e aumai ai le tusi i tua e faamatala ai le uiga o le upu ganavai. Ia, faamalie atu Vaipuaa ma Tuipea, lea ua i ai le isi tatou valaau. Ia, manaia. Ia, talofa le tatou valaau. O, talofa. Malo le soifua manuia. Ia, sa talofa atu i le, i le paia o le faasausauga. Faamolemole, titi foi lalo lau leitio na i ou tua faamolemole. Ia, kai mai, ia. Faatalofa atu i le paia o le faasausauga. Ia, faafetai. Lau kou, pe lau fetalaiga Seao. Ia, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi ia fetalaiga ia Saleaula ma le tama matua. Ia, po. Alofa. Manuia. Ia, tainane foi le afioga ia Tuipea. Malo le soifua. Faalogologo atu lava ma matau atu i lenei afiafi, e ese le manaia o le faasoa. Ee. Ou te muai muamua ona o, o le vii o le fua. Ia. O le, o le, o lou lava talitonuga, aua ou te le i faalogologo i le vii o le fua lea lea na fai nei. Ia, ae ou te le o iloa foi po o le a le suiga po o i ai. Ae ou te, ou te au le, i le, i le saunoaga le po lea na saunoa i ai, i le suiga o, suiga o upu o le, e fai pe i ai le copyright foi lele a tatou. A, Ia. e leai lava se tagata e alu fua, fai fua se mea, e aunoa ma le faanoi i e faia le faamoemoe. E moi lava la o le tatou Malo, ia e tatau ona amanaia e le ua le na faia le a e leai se faaletonu o le suiga. A o le mea lena, ia, e tatau ona malamalama i ai tatou, pe o te, pei o le mea lena lea ou te auai au i le mea lea fai mai le po, i le suiga o upu o le pese. Ia, e tatau ona faanoi muamua i, ia, ia manatua foi na e nofo malamalama foi la outou mafutaga i aua le faiga o le, ia, a o lou lava taofi, ia, leai e leai se faaletonu. A, a e tatau ona malamalama le tatou atunuu po o le a, po o le Malo po o le a, e i ai le right o le tagata lea na tusia le pese, aemaise e na tutupu mai ai, e i ai le latou faasea. E foi, e oo foi lava i faamasinoga mea faapenei, ae e le faapea o fai atu se isi tulaga. Ae talitonu lava au ia, ia o mea na e tatau ona i ai. A o ou te faafetai foi i le afioga ia le fetalaiga ia Tuipea i upu ia na aumai, e ese le malamalama o le mea. O le o lou talitonuga, e o sau fautuaga foi ma sau tuualalo atu i lau tatou tatou polokalame. O au ou te faalogologo ai i aso uma tatou polokalame. A, e ese le manaia. A le manaia o le upu, o le aumai o le upu, ia ma aumai so outou finagalo i upu ia aumai ai, e mafai atu ai lea o finagalo o le tatou nuu, o le tatou mafutaga i tatou nuu nei i Niu Sila. E manaia la lou fai atu i le mea lea, lea na fai mai ua uma ona aumai upu a Tuipea, aumai ma le agaga o le faamoemoe, ou te faaluaina le le fetalaiga ia Tuipea ia. Pei o le agaga, ia na avatu loa lea manatu o le atunuu, aua e i ai lava tatou e eseese ia o tatou manatu. A o le faalogologo atu, se ese le manaia o le mafutaga. Ia, faafetai foi ia Sao. Ia ua kolosi lava le va lea i le mea lea na tupu. Ia ou te le i faalogo foi i ai. Afai e i ai ni faaletonu, tau lava na puipuia foi, tou te manumanu foi outou i la outou matafaioi o lena e fai. A o lau o upu o lenei afiafi, se ua taliga e fia logo le mauga i Makutia i lau tofa Ulugafulu i lenei afi. Lea la e manatu taofi, e leai e leai se taofi e fai atu. Pau lava o fautuaga e fautua atu, o upu ia na aumai e le toeaina o ai foi o Vaipuaa, e manaia upu. E matua manaia upu. Ae silasila foi outou, o le tatou mafutaga lea e fai, le fanau lalavao a le tatou atunuu. Se i tatou silasila i ai. E le faaaogaina na upu i totonu o ni lauga e fai ai ni tatou, ae aumai lava manaia pe a aumai ni nai alagaupu faigofie, e faigofie ai e tamaiti ona iloa le faafofoga o le tatou. O le mea lena e tua atu i ai matou ma fanau lalovaoa a le tatou i la outou polokalame. E ese a se ua ula ua pale la outou faalele o la outou fulu lea e faalele nei, e matua manaia ma matagofie. Ia o lau lava lena tuualalo, a o au, e ese lou fiafia i le tatou polokalame. O mea uma ia e saunoa i ai outou, o mea lelei e i ai le atunuu. A lea ou te talitonu lava au ia, ia faapena ona tuputupu i outou finagalo le faamoemoe, ia aua le fanau lalovao a le tatou. O le mea lea ou te talitonu ai au ia, ia na ou faalogologo mai i aso ia na amata mai e Silao ma amata mai i si toeaina foi lea i Saanapu, i Silao sau mai ia, ia toeaina na faasolo mai ia Togia, toeaina Falealupo, e oo mai le aso, o au ua 78 ou tausaga. Ioe, ae ou te faalogologo atu lava, o paia e lalovaoa aua lo outou. Ia manuia outou faiva. Manuia outou faiva. Ia faagagagaina outou e le Atua fetalai aua la outou feau. O se matou tala lena i lenei afiafi. Ia manuia la outou polokalame. Faafetai. Faafetai lava. Ia, faafetai atu i tama matua. Ia lelei, alofa tele atu. Ia, e leai se tatou valaau o i ai i lenei taimi. Malo lava le onosai. Malo le onosai. Gana vaga la. O le upu lea. Vaipua. Le isi upu lona lua. Ia. O le gana vaga. Ia. E leai se eseesega ma le upu lea e bracket ai tua le upu na. O le manavaga. Manavaga. Na o na ganavaga, a o le manavaga. O lea ua aumai le, o lea ua oo mai le manavaga i le saunoaga i lau Afioga i le tamalii matua o le tatou nuu. A, pei o le faauigaga lena o le, o le upu lea o le ganavaga, o le ganavai, o le tautalaga, o le fetalaiga, po o le saunoaga. Tusa lelei lava latou uiga ma le upu lea o le ganavaga. Ia, faamanuia atu Vaipuaa, lea ua i ai le isi tatou valaau, faamolemole. Ia. Ia, talofa le tatou valaau. Malo soifua. Ia, soifua manuia ia te oe tina. Ah, ou te fia faamalo ma faafetai i le polokalame manaia. Ona o au o se tina e o noʻu fanau Samoa e tele na ou le malamalama i mea faa-Samoa a. Ia. Ia. A le polokalame lea na fesoasoani ai tama ia ia Malo, Malo le ao se ao i Malo. Sa fesoasoani mai ai tama lea i se tasi o fanau i le i le le aoga na fai. Ae na ae faafetai i le Alii na manuia le fesoasoaniga a si au tama ma maua ai lana faailoga mai i le e ala mai le fesoasoani mai le polokalame. Ia. O i la iloa ai le manaia o le polokalame. Ou te faafetai ai i le Alii ona o le ua aoga ia le polokalame e ua fesoasoani ai i mea aoga a le fanau, ia ma matailoa ai foi mea ta te le iloa muamua a. Ia. O lau faafetai lena i le polokalame, faafetai ai ia outou tama i le fesoasoani mai. Ia i matou nei e fanau i Samoa e matua le malamalama i le faa-Samoa. A, e le i oo i ai le loloto o le matou iloa i mea faa-Samoa. Faafetai i le polokalame matagofie, ia o lau faasoa atu lena. Manuia le Tai lava. polokalame. Tai lava ia ke o tina. Ia lelei. Tai lava. O. Tai le faasoa nei afiafi. Ia, talitali se isi tatou valaau. Pei o le uiga lena o le upu ganavaga. Ua ma, ua, ua manava mai le, le saunoaga i le tamalii matua po o le tofa la ua aumai i aiga. Ia. Ia, pei o le uiga lena o le upu lea o le ganavaga e tutusa lelei lava ma le saunoaga. Ia, lea ua i le isi tatou valaau, faamalie atu Ia, Alofa lei. Oi, Vaipu'a. Lei. Talofa le tatou valaau. Malo soifua. Ua ou toe alu atu i luga, manaia tele le ia e faamalulu atu foi pe a faapea ona o le leai o nisi na e leai na Ia, e le afaina. Malo. Manaia tele le upu lea na saunoa i ai le toeaina matua. Ua la e sau le upu Tusi Paia, o le feganavai. Ona feganavai mai lea o le moto tagata. Ia o le isi foi mea o le, a o le manavaga, ia lea ua tou faafofoga i le manavaga paia mai le Afioga Paia i le Alii e ala i le upu folafola o le Tusi Paia. Ia, i le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le tausi matagaluega. O upu ia e seasea maua e tutusa uiga ae ia a tatou tamau ke ia o saunoaga ma fetalaiga. Ia o le tagoa ia pei ua ae tasi ia upu e felau e pei o le e sui fifiloi foi e lauga le failauga ia ma le faleupolu e ia o le a foi se upu ua sasi le toeaina ia o ngā ua tou fegagavai mai ia ae o le agaga lena na ala ai ona taofi atu se tala ma se ae o le manaia ia o nai upu ia o le ia o le upu lea na ou maua le upu lea o le gapa po o le gapapa e ia gapa e tailo i ai e le te le kalea ma faasea foi i nisi o koukou ae tasi ia upu leaga a leai a leai le vao matua e le oa le tatou gagana, a leai le sami e le maua se tatou gagana. Mo e lelei ia. O se mea lava e aoga tele nei upu e leaga o kasi la kasi ia gagana o le a sola atu. E auā leaga e o kai pei foi a le mea aua e o tatou i Samoa e o la le mea o i a e la le uiga o ngā mea o i ae le iloa kasi lea gagana o tatou e oa tele gagana o uka le vao. A gapa se mea e ia e a faaaoga foi fuaiupu ma ni e taua e o e leai ia se upu Samoa e leai sona taua i lou au ngā faalogologo ma ia e le faapea ua faasea foi se isi o finagalo. A o le taua e o upu, o a lava upu tou te aumaia i luga o le polokalame, e ese le manaia. Tasi lea upu ua gapa, ia e taua e o le oa ngā o le tatou gagana e le o galo atu. E le o ua ia ua tau maua atu ngā upu e ua seasea foi talanoa i ai ia goa ai tatou fanau ma ia ma aemaise foi o ua motu loa tatou ma le taula mai mai Samoa ua le toe faalogoina ngā upu. Ia ua e leai ni laau tatou te o tatou te sunu laau i uka le vao ma ka le to'i ia o to'i nei ia nei vaitaimi ia ao mo mo to'i maa i aso la na fai e nai toeaiina to'i la to'i maa ma mea e fai ai tatou faamaa ai fai maga ese i la aso. Ia ae taua i o upu. O i se isi upu e tau fesoasoani atu ai e ia po E E i le alaga upu a sikuiga lea mai tua e i se alaga upu. E i le alaga upu lea. Ia, e pai. E i le alaga upu a oe vai tua. Le nga mai sikuiga pe mo se avanoa e. A kongo foi. Nei afu na mele ai le toelau. Ia, nei afu na mele ai le toelau sa. Ma le Oi, ia, nei afu na mele ai le toelau, o afogo na mele ai le magu. Ia, magu afogo. Ia, ma ou kākālogo atu pea ma se fau. Ia nga vau a kauloge ia fu ia langa a faapea o na mele ai le toelau ia o le matou faaitu. Ia e le i ae le i na mele ai le toelau nga matou maua ai ia tufa atu ia outou malo ma. Vai ke fau atu mai ko ia. Ai ko foi nga ia ua linga ia la kaua. E ko ku pea nga e ke me faapea ua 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 ku ia ku pea ma. Ia manuia polokalame. Alofa tele atu. Ia, soifua ia. A, soifua. Ia, lea i ai le isi tatou valaau. Talofa tatou valaau. Soifua manuia. Soifua manuia. Ia faafetai mo le polokalame. Manaia le faasoa nei afiafi. E na ona fia faasoa atu lava i le vii o le fua si ou iloa i ai. A ia i le tama na sa faasoa mai i taimi foi o aoga. A ou manatua atu i le taimi foi se mea o le 75, 76, 77, o aoga tulaga lua foi i lena vaitaimi sa e tolu, e tolu foi upu o le vii o le fua Samoa. Ae talu ai la ona o le o le tatou fua e fai si unique, lea ua tele ai ina faaaogaina o le tasi lava le fuaiupuga o le Samoa tulai e sisi le fua. Ae sao lelei fetalaiga a Asiava, e le o toe tau sisi le fua a Samoa. O lau agiagia le fua a Samoa. O le fuaiupu la lona lua na na aumai e le e e e e Kolisi o Piula ma Malua. Ou te lagona la e na aumai e talafeagai tonu lava ma le ma le faamoemoe lena tupu. Sa ua ua agiagia le fua a Samoa, o le faailoga lea o Iesu na maliu mo Samoa. Ia ma le isi ua iloa ai ko Samoa ua mafai ona tautai. E tautai, ua mafai e Samoa ona tautai lona ia atunuu. O o o fuaiupu na e tolu sa matou pepese ai foi a o matou aoga tulaga lua i lena vaitaimi. E le e le uia la se mea. Na o la na aumai na o fuaiupu e talafeauga ma le mea lea e tupu i Samoa i le taimi lea. O le ala lena na ala ai ona aumai. Ia o le isi mea, ia e sao lava foi lava finagalo pe Fofoga Fetalai ia Alofi Po, e fesili i le copyright. O le copyright o mea ananati lava ma le fua Samoa. O le mea fou mea na ua aumai nei i totonu e aiatatau agafausia pese ma solo ma tulaga ma tala ma mea faapena. Ae e manatua, e fuu loa, o le fua Samoa, o le property a le Malo o le taimi lenei. E le toe aiala ia lana ua sia le fua Samoa, e mafua i se a? Leaga, leaga ua avea ma, ma mea tofuma o le Malo o Samoa. E pule foi la latou i le faaaogaina ma le taimi e faaaoga ai. Ae le tau toe filigia po o ai na tusia a o ai na faia pe fatua le pese. E le o la e silafia tagata e ona le pese. A leaga ua avea ma mea totino a le Malo o Samoa, e pule foi la latou. O a fuaiupu e faaaoga, le ala lea na ala ai ona i lou lea manatuga o au. Tai. Le ala lea na ala ai ona faaaoga Tai mo lou fuaiupu ia, finagalo. talafeauga tonu lava ma le ma le mataupu lea. Tai. Ia, o lou lea ia tau Faafetai. pe ana fai atu, ia sa matou pese lava i aso lea o le tulaga lua na faaaoga uma fuaiupu na e tolu. Tai. O tagata tonu lava e maua ai le faamalamalamaga lea, o se isi mai le Matagaluega o Leoleo leaga o latou sa latou lagimotuina latou le Ai, tai mo lou finagalo lenei afiafi. Alofa tele atu, manuia lenei afiafi. Ia, talofa le isi tatou valaau. Malo le soifua faatalofa atu le agaga faaaloalo, se ao ma le paia o le Ia, malo le polokalame soifua lenei manuia. afiafi. Malo foi le Afiafi. tauoka. Ia, maua lou avanoa. Ia, ona o le agaga na faauma i le vii. O le e i ai le talosaga sa fai i le vii lea i le i le taimi na ua faatoa amata mai le vii lea ae sa ou sauni na e ana le vii. O le upu lea o Iesu na maliu, sa fai ai le fautuaga foi lele e le avea ai Iesu. Ona o le mea foi lele o le talitonuga o isi tagata, e le na o Samoa na maliu ai Iesu. O lea ou te manatua. O Iesu na maliu, alu ai loa lea o le mea lea e leai se upu. Ae aveese le upu lea mo Samoa. Ia, a lea ua alualu ai a faapea, ua a faapea e mafaufau lelei e toe tagai ane i ai. Ia, e sao le fautuaga lea sa fai foi e le na o Samoa na maliu ai Iesu. O le fua foi ia, ia e muamua, muamua sisi toa agiagia ai. E pei la o so'u logona foi o la e fekau ia. Ua leaga lea na aumai foi e ET i lana polokalame i le Aso Toonai, i le mea lea ua mafai e Samoa ona tautai. Ia, ou te talitonu foi e le i faigofie na liuliu le tofa. Aua leaga o aoga faafaifeau ia na latou sua, o le uiga masalo e i ai se faatagaga na avatu i ai e latou te faia ai le suia ai le faaupuga lea. Ia, o taatia ia lena mea, aua e tele lava foi finagalo i ai. O le mea lea o le gapapa ma le gapa ma le... E pei e i ai le pa foi lea le pa tasi. O le manatua foi le la o le vaa foi lele o Sagalala lea na fai ala atu i vai. Aua le la, aua o le magiuniu lea foi lea faapea na la ai le vaa o o le a o la atu i vai mo le a o atu i Samoa foi lea. Fai atu loa lea i ai o Sagalala vaai, e leaga le magiuniu foi lele e gapa gau loa. Ae lelei le fau, e na ona gapa ae le gau. Ae le gau. Ioe. E ese le gapa, ese le pa, ese le gapapa. E pei e i ai le mea foi e te faalogo muamua, pei e gapapa mai, faatoa taunuu mai, pei o le mea foi lele o le lolo, po o le galu sami, e vaai atu e pei e gogolo gogolo lava gapapa, ia sau loa. Ae i ai le gapa, na foi na ona gapa, pa loa, gau loa. Ia, ona e tele ia pa na na aumai e Vaipu'a, a o nai gapa na le. O le upu lea o le koe Ulutaia, o le a foi le upu O le niutaia. Niutaia. O i niutaia, ia o lona uiga o le niu foi lava lea ua e tai pei o le ulu, o le mea malosi. So o le ulu o le niu foi lele ua e pei o le mea lea o le ulu taia. O le koe Ulutaia e faaaoga tele i mea ia o fau o fale. E soo ai le fau. Ua o mea o laau malolosi. A lea e faatusa i ai ia le au matutua foi lele, o latou lea e fesili ai le tofa foi ma le faautautaga pe a oo i se mea e manaomia, pei o latou le siliaga, lea e maua ai le mea lea. Ia, ua leaga e tele upu, a o si au lena faasoa. O le tatou polokalame nei afiafi. Ia, alofa tele atu, manuia le tatou polokalame. Ia, soifua ia. Ia, soifua ia. Soifua. Ia, tatou valaau mulimuli lea ua i ai, ia, ona faauma ai foi lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, talofa. Talofa. Malo le soifua. Ia, malo le soifua manuia. Manuia. Leai ua misa le i luga o le telefoni. Ia, maua lou avanoa Misa. Misa. Leai ua ou vili atu o lea ua tali i le vii lea o le fua. O lea ua tali mai si le afioga foi ia Tanuvasa o ia lea sa taitaia le aufaipese. Ia. I luga o tusitusiga o upega tafailagi. O le vii o le fua o le matafaioi lea e pule ai le Malo, po o ai ana tusia, e pule ai le Malo. O lea la e na fai mai ia le finagalo o Tanuvasa faamanatu Solomona, o le Malo foi na avatu ai le faatonuga e faaaoga fuaiupu na. Ia, malamalama. Malamalama fuaiupu na. Ae e tau te tigaina fua e tau faavasega finagalo o tagata. O le lalolagi lenei, e i ai lava le au tauaimaa, e i ai foi le au faamaopoopo. Ia matou foi na sau foi Iesu i le lalolagi, i nā vavega tetele na fai e Iesu, ae na mananao lava tagata e faasatauro, tatou te fiu e fai se mea lelei, e i ai lava le au lotovale. E maimau ai fua le tatou taimi e faagatonu ai tagata. Tagata lotovale, a fanau mai lava le tagata ia e leaga lona loto, e oti lava o leaga le loto, toe fanau mai foi lana fanau, e leaga uma lava latou loto. Ae o le tagata ia e naunau e fai le mea lelei, e tumau lava ia le naunau e fai le mea lelei. A o lea ua tali mai Tanuvasa faamanatu Solomona o ia lea lea sa taitaia le aufaipese, e le o se aiā ia, e le o se aiā Piula leaga ua tele faamatalaga ua lafo i susuga i faafeagaiga ma ekalesia. Ae o le faatonuga na aumai i le Malo, government of the day. Fai mai lea o le tusitusiga a Faamanatu Solomona, faamolemole, aua le toe faaleagaina ia susuga i faafeagaiga ma ekalesia, e le i ai se leo ekalesia i le suiga o fuaiupu o le pese, o le faatonuga, o le faatonuga mai le Malo, o le vii foi o le fua, e sao na tusia e Kulesa Sauni, ae o le mea kutino a le Malo e pule ai le Malo. Anytime they wanna change, that is their property. Anytime. Ia, o le faasoa atu lena leaga ua e maimau fua le tou, a tou lailoa e tau faasaosao le atunuu. Leaga o le toatele o tagata e faitio o tagata ia lalafi mai tua o mea o fake pages. Ia, tatou te le iloa o mea o no school before, a o le taligamalo a Samoa. O le taligamalo a Samoa, se ta te nofo i atunuu ese, ae lili'a o tino le matagofie. 100% mea uma. Maimau ai fua taimi o tou afioga e tau faasaosao ai tagata e no school before, ae manuia le afiafi. Soifua ma ia manuia. Malo, malo, faafetai i le faasoa. Soifua ia. Malo. Ia, alofa tele atu. Manuia lenei afiafi. Ei, Ia. Se ao faamolemole. Ia, ia, fetalai ia Alofapo, faauma atu ai loa. E uma ona foku le faamaea le tatou polokalame. Ia. Ae ona ua sa ou manao e fai se tala mulimuli i le mea lea sa ave ai lau faatoesega ia Tofa i le Va i Malae i le vaiaso talu ai. Ia, malie ia lou Manao e finagalo. faamulimuli ae leaga le faamuamua e pei ona e fetalai, ne i te i ua toe faasoa mai le atunuu. Ia, ia. Ae sa ou faalogologo lava ma le totoa i le tali mai a le Tofa i le Va i Malae, Ia. ia Asiata. Ia faafetai Asiata. O le mea e pito sili ona faanoanoa ai le loto ma le agaga o Saleaula ua e le talia ia lau tuualalo ma lau faamaualaloga. O le upu sa ou avea i le vaiaso talu ai, o le upu a le atunuu, taalo a tama o se uso. Oi la. O le a le uiga o le upu? Taua o le uso Puleono i Salafai. O le upu o le faakerisiano, tafa i le Atua lou finagalo. Afai ua le o lea, toe foi mai. Toe foi mai. O lea ua fetalai le tama matua ia Vaipuā, o Lofipo lena. Ua e fetalai ua tali atu le leitio, o Lofipo lena ma le vaofilifili. O lau toe faasoso atu lea Asiata, o faamalie lou finagalo. Afai ua le faamalieina lou finagalo, toe faafoi mai au upu. E sili o lea ua lou feutagai ma Vaipuā ma Savea ma lau tofa i le va i malae. E ui lava ina le agiga i luga i malae, ia ae faafetai, faafetai le tofa ua ae, tama matua ia Vaipuā. Ua avatu se lagona o Vaipuā, o au lava lena, o le vaofilifili lena. Ta te taaalo a taua o le uso. Leaga o le toala fanau o tama, o lou tagata o Satupaitea. Ae asiasi i faletoi i le malae, ae tanu ai i ina, toeaina Esekieli-nuu. Ia o le faamalamalamaga lea Asiata, tofa i le Atua lou finagalo. Ai lava. O lau faatoesega, toe foi mai ia Saleaula. Ma lou faaaloalo Seao, faamalie atu. Afaina, faafetai lau fetalaiga Alofapo, faafetai foi le fetalai malamalama i lenei foi afiafi. Ia, o le o le a foi o le tofa momoli lava lena aua le tatou polokalame. Ia, ae leaga o lea ua toe taua ia le fetalaiga ia Asiata po o le Vaimalae Tofa i le Suafa. Ia, leaga o lea na maua i ia i le vaiaso lea na tea, ia le usugafono a le fetalaiga ia Vaoliko. Ia, po o le tuaa o le fetalaiga ia Asiata Vaoliko Pio, ia, mai lo matou nuu o Sataua. Ia, e momoli atu ai ia polokalame. Ia, ae leaga o lea ua toe faamafanafanaga foi, ia, ma alofaaga foi, ia, i lau fetalaiga, mai lo matou nuu o Asiata, ia, Aua le usugafono a le fetalaiga ia Voliko. Ia o le lagia lava na o Malaefia o le tatou afioaga i Sataua. Ia a o laoa tauave foi o le fetalaiga ia Voliko aua foua ma olotuutuu le lupe a taua ia le fono i le alii o aiga aua le falefa taua. Ia o le tuua lava na o le Malo ma le gasolosolo ao aua le aiga o Nofo ma le aiga o Papa. Ia a o le usugafono ia i le fetalaiga Lealuga ma le falefa o Sataua. Ia ae tainane foi ia o le malae i Faletoi, Paepaeala ma Tausunu, ia aua le afioaga i Satupaitea, ia aua le tausi, ia aua le afioaga e afio ai Samoeleoi ma Alo Lilomaiava, Fauatea foi ma Savalomua, ia o le usugafono lava lena aua le Vaaimalae ma le Vaaitia Nafanua, ia ma le mamalu i le Alataua. E momoli atu alofaaga ia ia te oe le uso ma le aiga ia i nei foi taimi faigata ia o feagai ai ma le usugafono a le tama matua. Ia o le upu faamafanafana lava a le Tusi Paia, ia amuia e ua oti o i le Atua, ia ae amata i nei ona po e fetalai mai le agaga e malolo i galuega fita, a o galuega lava e toe foi mai lava, ia o le pale lena aua le lumanai. Ia, e momoli atu ai alofaaga i lenei afiafi ia te oe le uso ma le aiga, ia se taimi foi tatou feiloai, ia aua le usugafono a le fetalaiga ia Voliko. Ia, faauma atu ai lea tatou polokalame i lenei afiafi, tama matua foi, lau fetalaiga Alofipo, ia aemaise foi le tama ia Vaipuaa, ia ma le tama ia Tuipea. Ia, a outou finagalo ou te faaumaina atu, ia o le a ou faaumaina atu loa le tatou polokalame. Ia, faafetai. Ia, Samoa e, ia, o se vaivaiga lena o lau polokalame i lenei afiafi. Taumafai foi aua se ai o le atunuu. Ia, afai foi ua i ai se upu ua taulaulu i lau faafofogaaga, ia, e poto lava le tautai, ae i ai lava le atu e se i le ama. Ia, fale i le fale o le Atua lo outou finagalo, ia, pe i ai foi se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga. Ia, ae tala soifua i le alofa o le Atua, molimoli atu lo outou soifua ma so matou ola, ia i le tatou polokalame i lena vaiaso o lo o loloma mai, ia ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia, soifua ia outou tama matutua, tatou toe feiloai. Ia, soifua ia. Ia, faasoifua. Ia, ou te faatalofa atu i lenei afiafi i le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu Samoa. Malo lava le onosai. Ina ua mavae atu foi le polokalame a tama matutua pei ona silafia, ia, a o lea ua faatotoe ia i tatou le le toe taimi o lenei afiafi. Ia, malo lava le faapalepale, leai se mea le uma. O ou talitonu o lo o manuia i tatou uma lava i le agalelei ma le alofa o lo tatou Atua. Ia, ae faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le aufaigaluega a le Atua ma faletua, ia, ae tainane foi le paia o lo tatou atunuu i tupu ma ee, tamalii ma failauga, faleupolu o tofiga, aemaise foi o faletua ma tausi, saoao sao tamaitai, ia seia oo lava foi i alo ma fanau o e mafai ona malamalama i le i le gagana Samoa. Ia, o le tatou polokalame a Reto le Ola i afiafi o aso Lua taitasi, ia e to matauina ia ma faamalosia ai pea lou soifua faaleagaga, aua o lenei soifuaga e le tumau. Ia ae alo maia tatou faalatalata atu i le Atua i le tatalo, amata ai le tatou mafutaga. Lo matou Tama e, lo matou Atua paia, e leai se mea e mafai e le tagata e aunoa ma lou mafuta mai. Matou te olega i lau afio i lenei afiafi, ina ia uiina mai lou Agaga Paia, fetalai, taitai, aoao ia i matou, ina ia matou iloa ona faasoa le matagofie o o lou finagalo paia i le soifua ma le ola o le matou lau fanau. Aumai se upu mo i matou i lenei afiafi, ina ia matou manatunatu i le mana lilo o lau afio o lo o taitaiina, ia aemaise ona mafutaina i latou uma o e ua anaana ma faatuatua i lou suafa paia. E iu lenei afiafi i le manuia, viia oe lo matou Tamā. Matou tatalo e ala iā Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Ia, o le i lenei afiafi e sa manatunatu i le e i ai le tinā lea ou te manatunatu i ai o lo o maua mai le tusi a Iosua. Ou te e se tinā aoga, se tinā a o lo o tatou maua pe a tatou faitau i ai le tusi a Iosua e suafa ia ia o ai le suafa o le tinā lea, ia o Raava, o Raava. E ua iloa i tatou lenei tala a o malaga mai ia le nuu o Isaraelu, aveeseina mai e Mose mai le nuu o Aikupito. Ia ona ua tatou iloa le tala ma le tele o vavega faaaliga na faia e le Atua iā Farao, ia a o le i tuua Aikupito. Ia ua oo mai fai mai na taitai e le ao faaniutu i le ao, a o le afi i le po. Ia e le gata i lea, fai mai sa fagaina e le manai e toulu mai le lagi. Ia aemaise foi o manulele sa felelei mai ma gase mai i le mea o lo o nonofo ma ia tagata Isaraelu. E le o mamao saili toeitiiti e fagalima e le Atua tagata Isaraelu i le alofa ma lona naunau ina ia manuia tagata Isaraelu. O mea tau foi manufasi, ia o le aano o manu sa latou faaaogaina ma aai ma malolosi ai o le manai. Ia le gata i lea o le vai e uli e tafe mai i le papa. O vavega uma na faatino ai nei mea. Ae ina ua oo mai i le sami ulaula, na vaeluaina e le Atua le sami ulaula ae savavali ai le nuu. E te mafaufau i ai 3 miliona tagata. E matuai toatele lava tagata talitonu e le ato e le mafai na oo i tagata i le la itu i se aso e tasi, i le toatele o tagata na savavali i le alititai seia oo i le isi itu o le sami ulaula. Ia ua faamatalaina nei mea, auā na a o le i oo atu i Kanana, na ui atu i le nuu lea po o le aai lea o Ieriko, lea fai mai na o e tilotilo ma matamata ma autilo, atonu o le upu lea autilo, more spies, latou te po o le a le mea o tupu, ae pe mafai na latou, po o le a e faapefea ona latou o i totonu o le aai lea o Ieriko, ia ma o atu ai e pei ona finagalo i ai le Atua. A tatou faitau le mai i loa Iosua mataupu mo e lua, ia e tatau ona faitau le Iosua mai le mataupu muamua. Ae mafai na e faitau amata mai le fuaiupu e 2 ona o atu lea o taulelee ia o Nuno i Setima o tagata e toalua e asiasi faalilolilo i le nuu. Ua filifili e Iosua, ua maliu Mose, ona filifili lea e Mose ia Iosua a o le i maliu, na te faaauauina le malaga a tagata Isaraelu. Ia o le tagata la lea ua fai ma taitai o Isaraelu, lea ua na filifilia tagata ia toalua, e o e autilo le nuu lea o Ieriko i se a o le i oo atu i ai le tagata Isaraelu. Ae fai mai na o atu i ai, ae iloa e le, e iloa e tagata o le nuu i ai tagata sipai, tagata ese ia ua o atu. Ae ua atu ua tau atu le fafine o Laava i tatou te lau faapuupuu atu le tala aua lea e te faitau ai i le tusi a Iosua muamua ma le lua. A ua oo atu i o ia spies ia e toalua i o i le nuu i Ieriko ona o atu lea i le fale o Raava o le fafine talitane o lo taua le Tusi Paia. Ae tele le mea o lou manatu i ai i lenei tinā, e le o se tinā foi lenei tatou e tāua, e faataua i o tatou loto. A o lenei afiafi ou te manao ina ia tatou tilotilo manatunatu o tatou faafetaia le Atua ona o le tinā ia Raava. Aua fai mai ina ua o atu ia spies ia po o tagata Israelu e ua faalafi e Raava i luga o le taualuga o le fale. Ua nanā ai, ae o atu fitafita tuli atu e le tupu e Ieriko ina ia auina mai tagata ia na o atu i lona fale. Ae fai mai Raava, oi, faamalie atu ou te le iloa ia tagata. Na o mai tagata tuitui mai ia ua toe o, ke le iloa po o fea mea o i ai. Ae fai atu i fitafita, ae lelei na lua o atu loa e tuli loa le iloa pe te lua maua atu i le auala. Ma le le iloa e fitafita i Ieriko, lea ua nanā i luga o le taualuga o le fale ia tagata ia mai tagata Israelu lea ua nanā e Raava i luga o le fale. Ia ona uma lea ona tuli ua fai le togafiti e Raava i fitafita i Ieriko, ona o la ia fitafita. Ae sau alu i luga ua talanoa i ai i tagata Israelu. Faapea la upu lea sau i le mataupu e 2 fuaiupu e 8 ma le 9 ma le 10. Faapea, ona alu ae lea o le fafine ia te i laua i luga o le fale. A o le i taoto i laua, ua ia fai atu foi i tagata ua ou iloa ua foaina atu e le Atua lenei nuu ia te outou. Ma ua oo mai lo outou matautia ia te i matou. Ma ua faavaivaia ai loto o i matou, o e nonofo i le nuu nei. Auā ua matou faalogo na faamateina e le Alii le Atua le suāvai o le sami ulaula, ona o outou, ina ia outou o mai, ina ua outou o mai mai Aikupito. I le ma mea na outou faia i tupu e toalua o Amori ma Sekono ma Oko, o e sa i le itu o Ioritana, na outou faaumatia i laua. E le gata i mea e tele pei ona faailoa atu, ae a tau ma se nuu e le e matuai tafi ese le nuu i le tau o tagata Israelu i tagata sa faalavelave ma tutū atu e latou le ala. Na oo ina e le i maua tagata na toe foi tagata ia e toalua toe foi i Israelu ma tau i ai le mea le la foi loto e latou te faigofie ona omai ma manumalo i le nuu lea i Ieriko. Ia pei ona omai ma faataaliolio ai ua tatou maua le tala, le pa i Ieriko faataamilomilo i aso taitasi, a o le aso fitu faataamilomilo faafitu, ona ili lea o pu ua alalaga ia ma ua solo ai i lalo le pa i Ieriko. Na fasiotia uma e Isaraelu le nuu le aai o Ieriko. Tagata uma, tamā, tinā, tamaiti, manu, kamela, o povi, o asini, o mamoe, o a uma ituaiga na faalalo uma e Isaraelu. Ae pau le tagata na faaolaina o le tagata o Raava, ma latou uma lava na i le fale o Raava, o lona tamā, lona tinā, o tuagane, o lona aiga, ma i latou uma sa i ai. Faitau le mataupu e 6 o le Iosua, o le fuaiupu e 25, o i ai upu faapea. Ua faaolaina e Iosua o Raava le fafine talitane, ma le aiga o lona tamā ma i latou uma na ia te ia. O lo o nofo foi o ia i Isaraelu ua oo lava i nei ona pō, auā sa natia e ia e na auina atu na auina e Iosua e asiasi i Ieriko. Ua faaolaina ia tinā iā Raava ona o le nofo manā ma faalafi tagata ia na o atu e asiasi. E taua tele le galuega Raava na fai. Ae ou te manatu e taitai ai lou finagalo i lenei afiafi, e le o se tagata i sina agasala itiiti, ae fai mai o loo faamatala le Tusi Paia o le fafine talitane. Ae o le mea ou te fia aumaia i lenei afiafi Samoa o le alofa o le Atua i so o se tagata. Te manatu ina ia fetalai lenei tala ma le soifuaga o lenei tinā i lou soifua ma lo tatou ola, tamā ma tinā. Atonu o le fafine talitane le tatou tilotilo ma lo tatou mafaufau mea uma, a o le Atua o le tagata ua agasala. E tutusa le fafine talitane ma le tagata na alu na oi le fafia o le isi aiga. I le finagalo o le Atua, o le agasala, o le agasala, pe tele, pe laitiiti, e tutusa uma. A oo ina salamo le tagata e faamanuia e le Atua lena tagata e le fesiligia pe tele le agasala le tagata na pe laitiiti. Ae a oo ina faamanuiaina e le Atua se tasi, po o le a lo tatou sese ma lo tatou faaletonu, o le alofa o le Atua ua silisili lea i mea uma lava tatou te maua i lenei soifuaga. A sue lau tusi i le tusi a Mataio lona mataupu muamua, ona tatou maua ai lea, ou te fia faitauina nai fuaiupu na muamua o le tusi a Mataio mataupu muamua. Faapea lona faitauina, o le tusi o le gafa o Iesu Keriso, le atalii o Tavita, o le atalii ia o Aperamo. Fuaiupu e 2. Na fanau e Aperamo Isaako, na fanau foi e Isaako o Iakopo, na fanau e Iakopo o Iuta ma ona uso. Na fanau e Iuta o Faresa ma Sera mai iā Tamara. Na fanau e Faresa o Eserona. Fanau e Eserona o Arama. Fanau e Arama o Aminatapu. Na fanau e Aminatapu o Naasona. Fanau e Naasona o Salemona. Na fanau e Salemona o Poasa mai iā Raava. Na fanau e Poasa o Opeta iā Ruta. Na fanau e Opeta o Iese, o le tamā ia o le tupu o Tavita. Ou te fia avatu i le finagalo o le Atua ma lenei tinā o Raava, o se tinā e sa ola ia i se olaga faigatā. Ae ua filifili mai e le Atua ua faapipii mai i le gafa o Iesu Keriso. Ma ua tatou maua Raava i le gafa o Iesu, o se tasi o tinā e toafā o lo o taua i le gafa lea o Iesu. O Tamara, o Tamara sa fanau iā Iuta. O Iuta, o le tamā o le tane a Tamalo, lea ua maliu. Ae na faatalitali Tamalo se i matua le se atalii o Iuta ae e le i faatali i ai ua nonofo ma Iuta. E le gata la iā Tamala, a o le tinā lea o Ruta. Taulia Ruta na o ma Naomi, toe foi mai ua nonofo ma Poasa. E le gata i lea, o Raava, o Raava le le tinā lea pei ona tatou tautala i ai i lenei afiafi. E taua tele o Tamara o o le tinā o o Ruta, o le tinā o o ai le isi tinā lea e tau o Ruta, o Raava, o Tamara, ia, ma le isi tinā lea e toatasi ua, ua misi i lau tilotilo. Ae e toafa tinā ia e taua e le tusi lea. Ae tatou te mafaufau iā Raava ma le alofa o le Atua i lenei tinā. O oe ma a'u Samoa, e i ai taimi ua tatou te manatu ai o i tatou po o tatou aiga o aiga le le iloga, le e faatusatusa e isi aiga o Samoa ia po o isi aiga ua tatou masani. E le, e le taua o tatou aiga. Ae tonu o le lagona maulalo lea o le kerisiano e, e oo mai i o tatou loto, o tatou aiga e le pei o le aiga le la, e maualuluga le aiga le la. Atonu o le auala lea alai ona na ola soona fai olaga o isi tagata. Ina ua la, pei ua latou manatu ua se aiga tuulafoaiina i latou latou aiga. A i lenei tala pei ona ou avatua le tala iā Raava, o le soifuaga lea o lea tinā, atonu o se tinā ua, ua tonu ua le mafai ona ou faamalamalamaina a ua tuulafoai lona soifua e ola i le agasala e pei ona taua mai. Ae le o le finagalo lea o le Atua i tagata o e o lo o lo o e ola e ola faamaulalo pe a, ae tumau i le faatuatua i le Atua. O le faatuatua o Raava, na ia nanaina ai tagata ia e toalua i le taualuga o lona fale, ma faasese ai le fitafita o mai le tupu o o Ieriko, ina ia faasaoina tagata mai Isaraelu. Aisea? Fai mai lana tala, e talitonu lona loto i lo le Atua o Isaraelu, o ia o le Atua paia, o le Atua o Isaraelu, o le Atua ua na faia le manumalo, ua na saunia o mea uma lava o lo o o, o malaga atu ai, o nonofo ai, o soifua ai, o ola ai tagata Isaraelu. Leai ma se mea o le malaga mai Aikupito e oo mai i Ieriko na faalavelave i le ola o tagata Isaraelu. Fai mai le lagona o Rahava, ua matou faalogo na faapē le Atua le sami ulaula. O tupu foi na tutū atu i le ala e leai ma se isi o totoe. Ua fasiotia i latou, a o tupu iloga i nā onopō. A o tagata e leai se tupu lea e sa pologa i Aikupito, lea ua fai mo latou le, le fasiga lea o tagata i le, le mea o lo o ui mai ai. Aisea? Ona o le latou Atua, o le latou tupu, o, o ia e ou le lagi ma le lalolagi. A o lea ua taitai atu i ai le loto o Raava, i le faalogologo atu i tala o lo o aumai i le fanauga a Isaraelu lea e omai, e leai ma se nuu o lo o mafai ona ia taofia. E leai foi se mea o natura faale-soifuaga nei o taofia, e aai mai le lagi, e feinu mai le papa, e savavali i le moana e aunoa ma se mea e taofia i latou. Savavali i le ao, savavali i le po, e malamalama mea uma o le mea e o i ai le fanau a le Atua. A le talitonu la la Ava i le Atua o ia tagata, o le Atua ofoofogia, o le Atua matautia, o le Atua fai mea mafai. E le i popole Raava i le tupu o Ieriko, a ua ia nanaina ia sipai mai le nuu o Isaraelu, ona o lona faatuatuaga ma lona talitonuga o lo o nofo mai ia, e nofo i Ieriko, ae talitonu i le Atua o Isaraelu. O le lagona ua maua mai i ia tala pei ona faitauina Samoa i lenei afiafi, o le olaga lea o na Raava, na pipii ai i le tala, pipii ai i le gafa o Iesu. Atonu e i ai le mea lilo o lo o i totonu o le finagalo o le Atua, so o se tagata po o fea le mea o tatou a le iloa ai, ae o le ola faatuatua i le Atua, pei e foliga mai i lou lava lagona na o au, e galue mai ai le agaga o le Atua ina ia toe taitai atu le tagata faatuatua, le tagata alofa i le nuu o le Atua ma tagata o le Atua ma le fanau o le Atua, e saunia e le Atua le manuia, e manuia ai oe ma lou aiga ma lau fanau ma lou lumanai. Pei o mea ia ua ou aumaia ai le tala ia Raava i lenei afiafi, ina ia o tatou manatunatu i ai Samoa, i le mana o le Silisili Ese. E i ai taimi tatou te lagona ai peiseai ua tuulafoaiina ai tatou. Ae o le mea tasi sa ia Raava o le ola talitonu, ola faatuatua, ma ia faataunuuina lea talitonuga i lona faasaoina o tagata Isaraelu. E toalua na omai e tilotilo le nuu o Ieriko. Pei ona ou avatu o Raava, o ia o le tinā o Poasa. O Poasa o le grandfather, great great grandfather o le tupu o Tavita. Whanau mai Solomona, whanau mai Rehoboamu, seia oo mai ia Iese, ia Tavita. O seia oo mai ia Iosefa, le tāne a Maria, na whanau mai ai lo tātou Alii Paia o Iesu Keriso. I lenei afiafi Samoa, atonu tātou te manatunatu po pe tātou te po are we good enough, tātou o tagata taumafai, o tagata agasala, o tagata e le atoatoa. Ae talitonu mai, e sili atu le silafia o le Atua i lou loto ma lou tagata. E faia e le Atua o le mea sili e te ofo ai. E avea ai oe, po o sou atalii, po o sau fanau, o Raava na avea o ia o se tasi na tupu mai ia te ia o Poasa, na fai lea ma maa e tau atu i le Alii Paia o Iesu Keriso, tatou Alii Faaola, e ou le lagi ma le lalolagi. Ae faapefea le tagata o Raava o tagata talitane? Pei ona ou fai atu i le amataga, e tutusa le talitane ma le fasioti tagata ma le tagata pepelo. Po o le a le ituaiga agasala, pe itiiti, pe lamoimoi lau agasala, Ae a e tetee i le Atua ua sili atu ona leaga lau agasala i loo, no se isi agasala sili atu. Ae po o le a le tele o tatou agasala, ua maua mai lenei afiafi, afai tatou te talia i le ma talitonu ma faatuatua i le Atua o Iosua, le Atua paia o le na faasaolotoina le nuu o Isaraelu mai le pologa i Aikupito. Iesu Keriso le na faasaolotoina le lalolagi mai le agasala a le tiapolo ma le lalolagi pogisa. E avea oe ma atalii ma afafine o le Atua. Fai mai ai le Ioane muamua fuaiupu 12. O i latou uma o e ua talia o ia, e avatu i ai o le manuia, e taua ai i latou o atalii, o afafine, o fanau o le Atua. Samoa, o se upu faamalosi lea mo i tatou lenei afiafi. Tatalo ina ia avea lea ma ala tatou te faamalolosi loto tele, ma tatou faatuatua i le Atua. O ia e toatasi, tatou te maua ai le ola manuia i le lalolagi lenei ma le ola atali. Faamanuia le Atua ia te oe lenei vaiaso, ma ia tumau pea le viiga i lona suafa. O le faamalosi lea mo i tatou, ia manuia tele lenei afiafi. Ia soifua ia ma ia manuia Samoa. Ia, faasoifua ia ma ia manuia lau Afioga le Faafeagaiga Pastor McCarthy. Ia, na o faafofoga atu le mamalu o le tatou atunuu, ia, i le tatou polokalame o le a reto le ola saunia ma tapenina e le susuga le Faafeagaiga ia Pastor Alesana McCarthy. Ia, toe maua se isi faaopoopoga o le vaiaso fou i le taimi masani pe a aulia i le alofa tunoa o le Atua. Ia, ua tauluga atu ai foi ma se tautua le tauauuna faatauvaa lenei o Isaako. Faafetai lava Samoa o le tatou mafutaga i lenei afiafi, o le a se gagana, o le a foi se tautua o le tautumalie o lau faafofogaaga. Ia, magalosi lea o lau auauna o le tau auauna vaivai. Aua e poto o le tautai a Sheila Natuyama. Manuia tele faiga malologa lenei po, ma i tatou o loo faigaluega lenei po. Manuia tele ia faiva ma galuega lenei foi po. Tatou te foi la i le aso i taeao pe a aulia le alofa tunoa o le Atua. Faatasi le Atua ma faiga malologa lenei afiafi. Soifua ia ma ia manuia. God bless.